Na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa wa matukũ 5, mwei wa 6, mwakanĩ wa 2022, mĩthenya 64 tũvikĩe nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa matukũ 9, mwei wa 8 nĩ mwaka ũũ. Ũteti nĩũendee na kũkĩla mũno, na ĩvyũvĩ ya kĩũteti nĩyĩendee na kwambata, na nĩkyo kĩtumi kĩla wa kyumwa ĩtina wa maũvoo twĩthĩawa na kĩlungu kĩ mwanya kya ĩkũmbĩ ya siasa. Vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twĩthĩawa twĩkunĩkĩla ũteti, na mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba tũimanya ĩ, we Mũkamba, kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ, kula yaku ũkamĩkũnĩla ngalĩko yĩva? Na ĩndĩ kũkũlya kĩu nũndũ wa maũndũ ala methĩĩtwe maikĩtĩka vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na atongoi maitũ ma vaa Ũkamba. Na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ twĩthaa twĩneenanĩsya kĩu tũmanye we ta Mũkamba, twendete 11, kula yaku wĩmĩkĩa kyondonĩ kĩva? Twĩ na mĩlengo ĩlĩ nene, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Coalition Party. Na ngwatanĩo isu syonthe, kwĩ ndongoi sitũ sya ĩlembeta ya Ũkamba syĩku. Wateta ũsisya wathoima, wethukĩĩsya ateti asu onthe kavinda kala mokũna ũteti. Na ũteti, by the way, matukũ 29 mwei wa 5 nĩw'o ũteti officially ũneethĩwe wambĩĩa, kana campaign nĩw'o ineethĩwe syambĩĩa isukume nginya matukũ 6 mweinĩ wa 8, nĩ kenda matukũ 9 tũkũne kula. Na yu we Mũkamba na mũsyaĩĩsya, ndĩsĩ kula yaku ũkamĩkũna va. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku, ndavye ũendee kwĩlola ngalĩko yĩva, na ĩndĩ woni waku nĩ wĩva kana ĩkũlyo. Aeni makwa onthe nĩmavikie, ti ta wa kyumwa mũvĩtu vala mũeni ũmwe ũtaavika. Na ĩndĩ wa itumi o ila nĩkwatya ite syamba kwathũkĩĩka. Ĩndĩ ala nĩ namo ũmũnthĩ nĩmavikie onthe, ũmĩĩsya nũũmamanya. Na yu nthĩnĩ wa Facebook twĩ live. Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ketha ndwesa ũkwatĩthya Mũtongoi FM, wĩ kũya Kitui nĩ 103.3 FM, wĩ ngalĩko sya kwa Makueni, mawĩthyũlũlũko, nginya ngalĩko sya Masakũ nĩ 100.2, ngalĩko sya kũya Taita Taveta, Voi, Mtwapa, twendete ũu South Coast yonthe nĩ 102.9 FM. Mũtandaonĩ nĩ www.mutongoifm.co.ke. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM, Mũtongoi TV stroke FM official, twĩ live. Enda vo ũsubscribe. Ketha ve mũndũ waku wĩ vaasa, ethe Germany, ethĩwe e kũya Singapore, ethe eva, mũtavye Mũtongoi TV stroke FM official. Ĩsu nĩ YouTube. Enda ũsubscribe, twatĩĩe, na enda ũisaithya nĩtwatambany'a. Nthĩnĩ wa page yakwa ya Facebook nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũfollow page, like, na enda ũisaithya nĩtwatumwania. Tũma ũtũmani, ete mawoni, na ĩndĩ twĩkũna ũteti. Nĩkwĩaa kĩla ĩvinda tũkũne siasa syĩna ũima. Twĩ vaa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ũitũma ũtũmani, weew'a mũteti mũna aneena kĩndũ ũtekwĩanĩwa, ndũkatũme ndeto mbai, kana ndeto sya kũmũvũthya, kana ndeto sya kũmũuma. Kĩla mũndũ ena woni wake. Ũũ nĩ ũteti, na ĩtina wa ũteti, ithyonthe tũkeethĩwa two anyanya, mũtũi waku akethĩwa o mũtũi waku, ndethama nũndũ wa ũteti, aĩ nĩkwĩtha mũteti fulani nũsindie na waku ndanasinda. Kwoou twĩthĩwe na ũima, twĩthĩwe na ndaĩa, na twĩthĩwa tũtekũlwa nduthĩ nũndũ wa ũteti. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩkũmbĩ nĩyavingũka, wĩsĩthĩa nĩtwalika vo, tũsye kwĩ kyaũ nthĩnĩ, nĩ kenda twĩvikĩe mwendonĩ wa vaya saa 6nĩ, wĩsĩthĩa maũndũ nĩtwavikya o vandũ, nũndũ ũteti wĩthelaa twĩkaa ũvikya o vandũ. Na yu nĩnavingũa namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, nĩngwĩtha ndimũsomea o twendee. Wakũna simũ theesya wasya wa TV, ndavya wĩ va, wĩtawa ata, na ĩndĩ woni waku kana ĩkũlyo. Aeni makwa o tondũ ũkwona nĩmavikie, na ĩndĩ kwa ĩmwe nĩenda kũmũthokya vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka kwa ĩvinda yĩngĩ, kavinda kala namwenda. Nĩsĩ oyu mwĩ busy mũno, nĩ ĩvinda ya kampeni, na inyw'onthe nĩ mwĩ TV-la, na nĩnonete ũndũ mũthiũkĩte. Nĩkwatĩ inyw'onthe nĩmũtũngie mathangũ kwa IEBC, yu mwĩ cleared, yu mwĩ candidates, na nĩmũkwĩ TV-la. Nĩ mũvea nũndũ wa kũvatha mwanya wenyu na kũka, nĩsĩ tight schedule yĩvo. Ũnĩ kwakya maũndũ nĩ maingĩ mũno. Ĩndĩ nĩwamũtũngĩa mũvea mũno, aheshimiwa. Twĩambĩĩe vaa vakuvĩ ndũtumwanie na mwene nthĩ, ũmũlilikanie masyĩtwa, na ĩndĩ yu ũimũkethya twambĩĩe. Nĩ asante. Mbee, eka nosa mwanya ũũ, ngethye Akamba mbaitũ mbaalĩle kw'onthe kũla twĩ kĩwĩonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Erastus ndi mũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtwĩta vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nũndũ ĩla teethĩwa na mwanya wa kũka vaa tĩneenanasya na tĩyumĩlya uwazi kabisa siasa sya Ũkamba syelekele va, twĩonany'a maoni maitũ. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ mũno mũno ĩla taneenanĩsya vaa, Akamba aingĩ nĩmamanyaa ũndũ siasa sya Ũkamba siendee. Kwa masyĩta nĩtawa Maleti, Deputy Governor wa Masakũ, na ũla wĩthĩiwe akĩlĩwa ta candidate wa kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana kya Masakũ kwĩĩoo nĩ IEBC. Ti karibu mũno mheshimiwa. Asante. Na ĩndĩ ti onthe maneetha me cleared. Kenya no tuone amwe matetha me cleared. Ĩndĩ congratulations for that. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Ĩĩ, tumia kamera ĩno. Nĩtũngĩe Ngai mũvea mũnene nũndũ wa ĩvuso yĩĩ, mũvea ũla ũngĩ. Nĩtũngĩe Mũtongoi TV, Erastus. Thank you very much. Karibu. Kwa asyaĩĩsya maitũ, nĩmendeea ũsyaĩĩsya mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Francis Mwangangi. Nĩtũkĩlĩiwe yo nĩ na the incoming leadership ya vaa Masakũ County. Nĩ na Mwandu wa Vinya Ndeti, the incoming second governor wa Masakũ. Ĩyo twakĩlĩwa nesa. Na noona andũ me na wendo mũnene mũno, yes, kwitũ. Nenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ĩsu no neema ya Ngai. Aĩ nĩsĩ kwĩsĩla Ngainĩ, kwĩsĩla kwa andũ make ala woombie. Tĩithyũmina. Nĩngũ demonstrate kana nĩngũtavya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya maitũ. Kĩla Maleti by now waĩlĩte mbwenũkie. Kwatia vau. Yes. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Francis Mwangangi, atwĩe MP wa Yatta, ĩndĩ kwa oyu nĩ running mate kana mũnini wa Mwandu wa Vinya Ndeti masembanĩ ma ũgavana wa kaunti ya Masakũ. Ĩndĩ mheshimiwa, karibu sana. Asante. Eka nakwa namba ũkethya Akamba, mbaĩ ya Mũkamba yonthe vala yavika. Ala me Kitui, Makueni na Masakũ, na ala me diaspora, ndyasya nĩ mũvea kwa ĩvuso yĩĩ kũsyoka vaa ĩngĩ. Ĩla naĩ vaa last, naĩ aspirant, the only candidate. Nakwa nĩkwatie clearance. Wow. Kwĩtya kĩvĩla kya Kitui West. Na kyama kya UDA. Yes. Na ĩno ũtanu nũndũ siwonoie numĩte Kitui. Ndĩsĩ, ndionaa andũ ma Kitui mayũka vaa. No mokaa we. Na kwoou nĩtha ndĩ represent andũ ma Kitui na sasa andũ ma Kitui West. Okay. Ala nĩsĩ nĩmatũsiĩsye. Ĩĩ. Naseng'ie mũno ĩla itũ naĩ kũu. Ĩĩ, no yongelanga wasya vaini, tafadhali. Ve andũ mekwĩkala nthĩ mpaka ona saa 7. Ĩĩ. Masiĩsye ĩkũmbĩ. Mũno. Nũndũ yu ĩvinda ya siasa nĩĩvikie. Kwoou twĩ ready, twĩyumĩtye, twĩyũmbanĩtye kũneenanĩsya maũndũ ma siasa. Ĩĩ. Ala me vaa Ũkambanĩ. Okay. Asante sana. Nĩ karibu mũno. Ũsu nĩ Ben Mwasya, candidate wa kĩvĩla kya ũyumbe Kitui West na kyama kya UDA. Na ĩndĩ nĩwamanya masyĩtwa moo, nĩwamanya kĩla tũkwĩtha twĩneenea. Kwoou yu nĩtwavingũa, twambĩĩe tũneenanie, wĩsaĩthya nĩtwaneenania o nesa na ketha nĩ ndwatonyerela, tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi FM, na ĩndĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo page yakwa. Enda voti ya ũtũmani, nĩngwĩthĩwa ndiũsisya. Enda vaya YouTube, subscribe Mũtongoi TV stroke FM official, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtũendeea na kũneenania. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, nĩngwĩtha ndiosa simũ. Nosa simũ yaku tafadhali, lesya wasya wa TV, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtweew'ana, kũlya ĩkũlyo kana wete woni waku. Kĩla woni nĩtũũnengete ndaĩa, ĩndĩ woni wĩ na numano, vaa ĩkũmbĩnĩ twĩĩtĩkĩlasya kĩu. Na ĩndĩ atongoi, twĩambĩĩa, nenda nambĩe na Mheshimiwa Maliti na Mheshimiwa Ben. Mheshimiwa Maliti, kwa ĩvinda yĩona vu ĩtina ũneethĩĩtwe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, mwoka mwakĩla mwathi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Yĩkũlya kwa Mheshimiwa Maliti, twĩambĩe o vaa vakuvĩ. Nĩwĩthĩĩtwe ũyona makinya ma Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe ndongoi ya kyama kya Wiper. Kwa ĩvinda yĩasa, Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe aime makinya, ayasya ũũ, ũnĩ aiweta ũũ, aũke aiweta ũũ. Na ta wĩ mũtongoi, wateta ũsisya maũndũ asu Kalonzo wĩthĩĩtwe ayĩka, ayasya, "Ndikwata mbau Raila, aimũkwata, nĩnauma Azimio, aisyoka." Na ĩndĩ Akamba amwe twĩneenea namo nĩmethĩĩtwe mayasya kĩndũ kĩĩ Amwe mekua mũyo, angĩ mayasya, "Aiee, vaĩle kwĩthĩwa vailye ũu." Ta wĩ mũtongoi, Maleti, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa makinya ndongoi ya Wiper yĩthĩĩtwe ĩyosa? Kĩndũ kya mbee, nenda kwasya nĩ democratic right ya Kalonzo kũ choose vala ũnũkwenda kwĩthwa aĩ. Kwĩthwa either e Azimio, kwĩthwa e nza, kana kwĩthwa popote. Ĩsu nĩ right yake kĩdemokrasia. Kĩndũ kĩla ũte na right nĩ kwĩthwa ayĩsilya kana nũtonya ũkua Akamba enda amakue ta mĩio kana mũio. Enda ũtwaũa aitwaũa. Enda ũtũkua aitũkua. Enda ũtũthasya aitũthasya. Enda ũtwova aitwova. Kĩu nĩkyo ngwona tũte na ũweso wakyo. Ũkethĩa eona asya ndiũi, ona itũtasya tĩithi. Asya nĩngũka, ona itũteasya tĩũka. Asya nĩnũkĩte, na itũteasya ĩtũkĩte. Asya aiee nĩnatia, na itũteasya ĩtatia. Asya nĩnekala nthĩ, na itũteasya ĩtekala nthĩ. Ndikwona ta wĩna ũweso ũsu wa ũdecide ithyĩ ta Akamba ithyonthe kana ona itũ taĩle kwĩ kũu, nũndũ ona itũ twĩ na akili sitũ, na no twonaa mũndũ embwe wĩ mũtongoi witũ. Wa become kĩla twĩtaa indecisive. Na tĩimanya kana wa become indecisive, ona nthĩ ĩla ĩngĩ ya Kenya, andũ ala angĩ onthe ma Kenya no mene kĩla tũendeesye, na no mene kana tĩi na mũsimamo. Kwoou, ta Akamba, nĩendaa kwasya, ndiũmaanisya naitũ. Twĩna mũtuo ũsu wa Mheshimiwa Kalonzo wa kwasya, "Nĩnũkĩte, aiee ndiũka, nĩngũselewa, nĩngũka tene, ndiũka, ĩndĩ nĩngũka." Kwoou, ndĩthukĩĩsya Governor Alfred Mutua, Doctor Alfred Mutua aineena, anaisye kana Kalonzo naathi Azimio na asyoka, ndanathi na kula ya Mũkamba, kwoou naku kĩu wĩ kĩthĩo kĩu. Ndikwĩthĩĩsya nĩendaa kwasya, ĩĩ, nũndũ ndanathi na Akamba. Ĩĩ, ndanathi na Akamba, na ĩngĩ, ko nĩ Mũnzaluo, ndi Mũkamba. Nĩ Mũkamba, na ve Akamba angĩ aingĩ, na nĩendaa kwasya kana Akamba asu angĩ, ve ala meũmeka decision on their own, mate influence wa decision syoo nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ wa kwĩthwa nũlikile katika ngwatanĩo fulani. Okay. Yeah. Mheshimiwa Ben, kana mbo kĩla nakwĩtha Mheshimiwa Ben, ngwa kwaku Mheshimiwa Francis ũmĩĩsye o vanini. Ĩkũlyonĩ o ĩsu, wateta ũsisya maũndũ asu ethĩĩtwe ayĩka, na ĩndĩ nĩngwĩtha ndĩsyokethya kwaku, kwatĩĩwa vu, kanĩthĩ vala ve Mheshimiwa Mwangangi nũndũ wa kaĩndũ kanini ka ũfix wa ngalĩkonĩ ĩsu. Mheshimiwa Mwangangi, nĩwamwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Maleti vano. Na ĩndĩ ĩkũlyo yakwa yũka o tofauti kidogo, kĩvathũkany'o vanini. Wasya Mheshimiwa Kalonzo, kwĩ amwe makwasya kana keka nĩwamekĩile twa decision, akaumya mũũngamo, akasya, nye nĩkinyie vaa, nũndũ nĩwĩthĩĩtwe ayĩw'ĩka yasya, Raila nĩwamũvũnyanĩie ĩvinda yasa, ti wa kũĩkĩĩka, aĩ maitiana, maisyokeanĩa, maitiana, maisyokeanĩa, yu nũsyokie ĩngĩ. Ndũkwona kyaĩ kĩndũ kya vata, Mheshimiwa Kalonzo kũ make a decision kwĩ tene na akaũngama na mũũngamo ũsu? Ve ĩvinda kwaĩ OKA, OKA yokĩte ĩkatw'ĩka nĩ strong, na ĩkatw'ĩka nĩ ta third force, na yoka yosa ĩthĩa nĩmakwatana, Mudavadi asemba, Weta asemba, Karua, Kalonzo, ĩsa ĩthĩa nĩyavalana. Yu, Mheshimiwa Mwangangi, ndũkwona kyaĩ kĩndũ kya vata Kalonzo kũũngama na mũũngamo ĩmwe kuma tene nginya ũmũnthĩ? Asante. Richard Branson, Virgin Group founder, chairman and CEO, aisye, a leader changes his mind. It's only a fool that does not change. Unlike Bwana Maleti and maybe boss wake, thinking ĩsu menayo no menayo ĩsu. Kalonzo is an institution, mũtongoi ũtongoesye beyond Ũkamba. Ũkamba national, even regionally, and mũndũ recognized internationally. Beyond vaa Masaku, ala me ũmũneni, you ask who are they? Now, kĩla ngwenda kwasya nĩ kũvĩndũa kwa Kalonzo nĩ after consultations. Nĩ mũndũ ndũtongoeasya kĩ-imla. Eh? Tũtongoeasya kĩ-imla nĩ kũla kĩ Kũtũmĩa kĩthũi. Mabavu ũkethĩa embwe woo kĩla wasya nĩ vaa nĩvu. Lazima kwĩmbwa na consultation na kwĩmbwa na itumi ila itonya ũtuma ũvĩndũa. Nũndũ Nũtonya ĩmbwa ĩyo ũnaĩ na mũũngamo ũsu wa kĩsiasa, lakini after serious consultation, nũndũ Kalonzo ti deep into ũndũ Maliti ũnwenda kũ portray. Nĩ lazima ethukĩĩsye constituencies na followers make across, ethukĩĩsye mena woni mwaũ. And kĩla kĩseo kwa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya nĩ kyaũ. Kũu ona ti big issue. Issue ĩĩ nĩtwa debate va. Na natia nakwĩa, you no ũsiasya ũndũ wendete. Ũkasisya ũndũ wendete vala wenda ũthiumĩla, na wa consult andũ maku na andũ ala angĩ onthe makumĩte ĩtina. You wĩ duty bound. Ũyendea, kangũtilwa vanini, ngũkũlya ĩkũlyo. Ndũkwona maũndũ ta asu Akamba aingĩ, ta, kana mwene nthĩ, tokwasya trust na Kalonzo, na ndũkwona ta waĩtye kula nũndũ wa makinya asu make wĩthĩĩtwe ayosa? Vai kula syaĩtye. Nĩwĩsĩ, mũnene wa Maliti anakũkie ya negotiate o kĩvĩla kyake. Kũla ũnaendie, ile Kenya Kwisha. Anaisye negotiate for mbaĩ. Ti mbaĩ. Kĩla kĩvo wathĩtwe nĩ just a cabinet post yake. Na ĩ on record no kenda play paa kwa mwene nthĩ one nĩ ũthaũke clip kyu kya this Kenya Kwisha group. Mũnene woo aikineenea. Kenya Kwanza. Aikineenea yasya nini, Doctor Alfred Mutua, ngavana wa Masakũ, nĩũkie na ĩmasainĩie kĩndũ na masaini nĩ kana moosa kĩvĩla. Nĩmasainĩanĩte kana ĩkembwa thĩ kyaũ, thĩ, akanewa cabinet post. Lakini vakekĩwa syĩndũ ingĩ va, a deliver certain percentage. Kwoou ti mbaĩ ũna deliver, ndi ti mbaĩ ũneka ale. Okay. Now, kĩla tofauti ya ano na kĩla Mheshimiwa Kalonzo wĩkie nũndũ wa mbaĩ ĩno, nĩ look at outcome. Outcome nĩyo determine na kĩmekĩwa, nĩkĩeteiwe public mũkambone, one nesa. Kalonzo, kĩla wendie kumana na ũneenany'a wake, na ũla wĩthĩĩtwe aendeesye for all this time, nĩtwonie nesa kĩla kyumĩlie. Weethĩa ti ũlũ wake kwĩmbwa e proposed prime minister kana chief cabinet secretary. Secretary. Ve percentage ĩna ya serikali ĩla yumie vo, na percentage ĩsu yĩna ivĩla mbingĩ ila embwa atonya kũete kũkamba, na ivĩla isu syũkaa na maendeeo. Nũmbĩthukĩĩsye? Okay. Unlike, and I'm very sorry to say this, unlike atongoi amwe meũtũmĩwa ma vaa Ũkamba, meũtũmĩwa na nthũ sya siasa sya mbaĩ ĩno, mendaa ĩkala mbaĩ ĩno yĩaanĩkĩte. Ala mekwasya ĩ, meũtũmĩa mbesa sya devolution ila syaetiwe nĩ 2010 constitution, ĩla ya constitution ĩla yaetiwe nĩ mũtũtia President Kibaki, His Excellency Kalonzo Musyoka and the Right Honorable Prime Minister. Nĩmo machampionie the constitution ĩla yaetie this devolution. Lakini andũ maitũ vandũ va ũtũthũkũma metũmĩa ĩ devolution ya makatũmĩwa kuma nza kwenda kũaania mbaĩ ĩno. Ĩla ngwasya ta mbaĩ tiyaĩlĩte ĩtĩkĩla such a thing. Okay. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Francis. Na ĩndĩ ndokĩte kwaku Bwana Ben, mbĩtĩkĩlye na mbĩkũla vai Mheshimiwa Maleti. Mheshimiwa Maleti, nĩsĩ ve kĩndũ kwenda ũneenea ĩũlũ wa kĩu. Kwendana na Mwangangi nĩ kana inyuonthe mwĩtawa Francis, actually. Kwendana na Mwangangi. Tũmĩa Maleti na Mwangangi. Just withdraw Francis. Sawa, sawa. Maleti, eh? Mwangangi asya kana inyuĩ mũnendie ũnegotiatia inyuĩ ene, ti mbaĩ. Ndikwĩtĩkĩlana na my brother va, na nũkwenda kũ cheapen this debate ũndũ wa focus mũno on some cheap issues. Gavana Mutua ndanei kũ negotiate ĩũlũ wake we mwene. Nĩasya wasyaanĩsye na Kalonzo. Kalonzo ĩla ũnegotiate, nũnegotiate position ya chief minister. Position ĩsu ko ya Akamba. Position ĩsu ti yake. Asyoka negotiate ewa kana akanewa positions sya cabinet na ingĩ ingĩ. The same thing happened to Governor Mutua. Ĩla ũnaendie vu nũna negotiate. Na na negotiate ya chama kya Maendeleo Chap Chap, na nasyoka na negotiate ya development ya vaa Ũkambanĩ. Nĩasya ĩla Mheshimiwa Mwangangi waneena, ndaneena ĩũlũ wa positions, lakini ona ndananeena ĩũlũ wa development ĩla Governor Mutua ũna negotiate ya vaa Ũkambanĩ as a person. Kwoou ndikũ agree nake kana Governor Mutua anaendie ũ negotiate proposition. Na kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũtavya vaa, and I should be very honest here, nĩkenda twambatie debate ĩĩ wĩthĩe yĩna intellect. Syĩndũ isu wona inegotiatĩtwe, vai pandũ imwe siandĩkĩtwe katika constitution ya Kenya. So they fall nowhere. No ũthi ũka negotiate, for example, proposition ya chief minister. Now chief minister, as we talk in Kenya, vai pandũ constitution ya Kenya, yĩ katibanĩ ya Kenya yĩkĩtwe. Na mũndũ amina ũtw'ĩka president, amina, Raila amina, embwa nũkũnyuvwa nĩ Akenya atw'ĩke president. Aikwĩa vai position ĩsu ndĩvo, na aikwĩa no mpaka esĩlye parliament. Nĩ kenda either katiba kasenzw'e kana kwĩthwa na referendum, depending on ivengele ila syaĩle ũsenzw'a nĩ kenda position ĩsu ĩkĩwe. Na ve possibility ya parliament, depending ya parliament ĩilye ata. Kũlea, nde sure, who knows, kana Raila nĩwe eĩthwa controlĩte parliament. Ũla nũũ ũla ũtonya kwasya vaa kana kwa Kenya Kwanza, ndĩthwa neyo ĩcontrolĩte parliament. Wĩsa kwĩthĩa embwa Raila nĩwe, kwa mfano, mũsumbĩ, ndena majority ma ũseũvya syĩndũ ila ũnũseũvya anenge Kalonzo. Okay. Nũũ ũla, so wasisya syĩndũ sya mũthemba ũsu wĩthĩa agreement ĩsu yandĩkĩtwe kĩthangathĩnĩ. Ti agreement firm. Aya. No, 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 no. Ben, kidogo, kidogo tu. Kidogo na, on that bit. Ni sawa, ni sawa. Lakini, Bwana Ben, tafadhali umĩsye o vanini, nĩngũka kwaku. Director, tafadhali, kathĩna kau. Nũkĩte kwaku. Ehe, Bwana Mwangangi. Ndinovatha, ndienda wĩneena we. Ndienda wĩneena wĩsa ĩthĩa ndũkwĩw'ĩka. Kwoou tafadhali kidogo tu. Ehe. O kaindo kamwe, kaini. Nĩwĩsĩ Maliti. Respectively. Lakini eka nĩmwĩte deputy governor wa Masakũ. I think that is, yes, yes, the deputy governor. Nũndũ kũmwĩta with this, isu nĩ kũndemean na nĩ mũndũ wĩnengete ndaĩa, na ti ũndũ ũseo. Deputy governor waitũ nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe katika public service for a long time. Lakini nĩona memory vu ve vandũ ĩnĩ lapse ĩte ũkwatya nesa. Nũndũ oyu twĩna coordinator and supervisor of government business. Syaendie parliament yĩva? Minister Fred Matiang'i is holding all those functions and is doing. Na tikona executive order sainĩtwe. Akewa, from now on you are in charge of government communication, you are in charge of government this. Kyaendie mbungenĩ ĩva? Yu kwoou, ta mũndũ wĩthĩĩtwe nĩ nini, I think ti ũseo kũkũna siasa isi aenda mislead ala matũsyaĩĩsye. Kwoou, no ũseo nĩ kwasya Mũkamba aiweta kĩndũ kya mũthemba ũsu. As usual. Ayasya kĩ as usual. Lakini nĩw'o kĩ katibanĩ kyo, tiw'o? President ena that authority. Ena that express authority. Ona kĩyĩsa ũtw'ĩka katiba ĩvĩndũa, nũndũ katiba kũvĩndũa nĩ Kenyans to decide. But president can do this and it has happened. Nĩkĩkĩkĩte katika this current regime. Nĩndũ it is who Fred Matiang'i is. Sorry. Aya, na respond to that. O kidogo. Sawa, kidogo tu. Ĩno ũseo, ndikenda twĩka mislead Ben, no kũnenga mwanya nesa. Na ũlilikana, yes. Ben. Mũno. Yu nĩenda kwĩa my brother wa brother Mwangangi, kana Matiang'i ti chief minister. Matiang'i ti chief minister. Matiang'i akitĩte ũnewa responsibility ya coordinate government business, lakini ti chief minister. Is Matiang'i nĩ we the cabinet secretary wa interior ministry. Lakini akongelwa responsibility nĩ president. Ya coordinate. Yeah, through an executive order ya coordinate. Kwoou yu mũndũ wĩkala nthĩ ew'ane kĩsiasa na president ũla ũkĩte ũnyuvwa kwa mfano, na ũyĩwa ũkanewa kĩu, kĩu nĩ kĩndũ kĩtonya withdrawiwa anytime from you. Kĩndũ kĩla kĩta withdrawiwa kuma kwaku nĩ syĩndũ ila syĩ katika katiba. Lakini kĩndũ kĩĩ ũkita ũnewa, nĩthwa wakita ũsesengwa vaa ũke, na wamina kũka vaa, mwamina ũ cross the bridge. Wĩle ũnewa. Kwatĩĩa vau. Na ĩndĩ tũtendete kwake Ben, o ndatĩka nini, nenda kwamba ũsie nĩ nthĩ measya ata. O vau nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu, ũnetwa Sila Katinga mwene easya, kweka nambe ũtheka. My friend Francis Mwangangi, nenda ũmanye kana kĩvĩla kĩu Kalonzo ũnanengiwe ona kĩĩ katibanĩ. ka vaa nthĩ itũ ya Kenya. Deno Spark naye akĩasya, Mwangangi eka ũkengana, Wiper mwĩ mũsimamo, mwatĩĩa kyaũ kyu kya mũnene wenyu? Nĩtũnoiw'e nĩ Kalonzo. Kenya history yake imejaza kitabu with duration of 1 month. Mara nitakuwa mjinga, siwezi unga Raila mkono, siendi interview. Twathũkĩei tũvĩte. Tũikamũkime na kamika. Ũsĩ mũndũ wa UDA. Muli Ben yasya, mbaitũ nĩtwona Kalonzo ayĩĩa nza, ayĩĩa nza. Aha. Nake Martin D Matthew, aha, ũsu ũtũmani ũsu nĩ waa. Na ĩndĩ, ndĩsĩ nĩkĩ Mwangangi andũ aingĩ makwona wĩkengana. Mwangangi eka ũkengana, nũndũ kula nĩ mbau to certain percentage. Ngewa ya Raila na kĩvũthya kyake nĩtwalĩile. Kalonzo na Wiper yenyu nĩyamatelemya vyũ. Charles Mũlĩlĩ. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ kenda tũthi vala ve bwana Ben, swathi wende. Kũlya, kula ya Mũkamba kĩvindio, esi nesa akakũnĩa Kalonzo na Azimio oka, nũndũ vau nĩvo tũkakwata maendeeo. Samson Musyoka. Maũtũmani maendeea na kũka, nĩngwĩtha ndĩmasisya onthe, Facebook, ngalĩko ya Twitter, @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Follow, tũfollow Twitter, na ĩndĩ wĩthi vaya YouTube, subscribe Mũtongoi TV, Stock FM Official. Na ĩndĩ Ben, nĩ pole mũno nũndũ wa kũkuĩa kwa ĩvinda yasa. Karibu yu nthĩnĩ wa ũneenany'a. Nĩwavikiwa. Asante. Ona ndiũlio twĩneenanĩsya akyo. Ndũnona nũndũ twĩneenanĩsya ĩkũlyo ĩla twambĩĩe direction ya One Kenya na Azimio, Kalonzo. Kalonzo. That was I think yani, monene ala wĩthĩtwe aineena, ndikwĩka, nĩngwĩka. Nĩenda tũsyoke o vaya nambe kwamba correct my brothers vaa nũndũ ona debate ĩla me debate, me debate kũneenea kĩvĩla kĩla mekwasya Kalonzo na negotiate. Namba correct position isu, Kalonzo na negotiate ya kĩvĩla kyu. Anekie ũneo. Kalonzo a negotiate ĩla twasisya last. Unless with the noise, nũndũ wa census yo kĩla ĩvinda, as at ĩla twasisya last. Kalonzo a negotiate kĩvĩla kya running mate wa Raila. Nĩyo the last debate tweew'aa na andũ ma Wiper. Kĩĩ kya chief minister anekie ũneo, Raila ongamie aisoma syĩndũ anenga Oparanya kĩvĩla, anenga Kalonzo kya chief minister. Na ngewa isu syongamĩla vu. Ii ingĩ sya minister ii itatũ mũkete ũneena syonthe, tũyaaĩw'a sineenewa nĩ Wiper bado. Syambĩĩe ũneenewa nĩ magazeti. Na no, it's a social construct. Nĩ kenda mambe ũtũvu, twambĩe kwĩthukĩĩsya, nĩ kenda Kalonzo aisye ũsyoka vaa Azimio. Tondũ ndaumĩte, anyway. Ndaumĩte. Na twaĩ na Mheshimiwa Manzo vaa. Ayasya nũkũthi kwĩkĩa ĩkoani Kalonzo nĩ maume Azimio, kĩndũ kyu kĩyaĩsya kũendeea. Ũu Kalonzo ndaauma Azimio, na nũndũ no aibu mũtumĩa yu kwasya yu, ngetha ndia, ndithi interview, maũndũ asu monthe. Wetha no mpaka atetheew'e nĩ makaseti. Ambĩĩe ũprepare wa Mũkamba, kũtw'ĩkĩke ve sivĩla tũkanewa itatũ, amina ũnewa kĩla kĩngĩ wanengiwe vaya KICC. So, correction, kĩndũ kya mbee Kalonzo ndaa negotiate chief minister. Ekie kũnewa. Ekie ũnewa nĩ Raila, ta Oparanya ũndũ wanengiwe na Joho na andũ angĩ ma mũthemba ũsu. Right word, I think nĩ kwathwa. Kwathwa. Nũndũ nĩ kwathwa. Na two, pathela ũu, tũyaĩsa kwĩwa the only key development tweewie kuma kyama kya Wiper, yaĩ maendete vaya Stony Athi kwasya yu nĩmavangie ũsyoka Azimio. Na Kalonzo amboie ata kũĩma na auma athi mũingo. Vai mũthenya tũũlilikana mailye nthĩ ĩngĩ. Apart from construction ya media, kana nĩ ve ivĩla ingĩ syĩtiwe itatũ kaa inya. Tyo kũ dangle carrot twambĩa kwĩkĩwa vau, twewa nĩtũnewa kya energy, kya kyaũ, kya kyaũ. Syĩndũ isu syonthe nĩ sya makanzeti. Kĩla nĩsĩ nĩ atĩĩ, the last, the deed of agreement, kana the Azimio One Kenya agreement, clause ĩla, there's a clause ĩkwasya atĩ, for there to be a change, na kũ effect any change, there must be consent from all the party members, including Chap Chap, nũndũ maati, according kwa katiba, legally, me oku, na kingi me oku. The power. All the 26 parties must sign. for a change to happen in that agreement. Coalition. Na kwoou syĩndũ isu syonthe tũũtavw'a, it is based on nothing. Na nũndũ Kalonzo nĩwatũsovisye mĩtwe itũ atwĩa atĩ, one, Raila nũmũkengete mavinda maingĩ. Na ona ate ũtũtavya ĩla makenganĩaa kwĩ ĩtinanĩ, yu ve ĩla drama tũnaatĩĩe nesa ĩnetawa ya running mate. Ithyonthe, ona mwana ũla mũnini ũnasiiwa mĩtũkĩ. Ĩsu ĩna happen, episode ya mwisho ĩna happen, ithyonthe tũsiĩsye. Twaatĩanĩa Kalonzo, asya ndothi interview, esya ũvathi, twathi tweteela results, tweew'a nũvalũkie. Tweew'a nũvalũkie, asya nũkũũngama e weka, aete running mate. Tũyĩkangany'a ũu, tweew'a bado nũvalũkie kũtũnga mathangũ make mainaana vandũ ve vandũ. So yu, vau ĩvo twatiĩle, nenda ũlikany'a ũmea. Vau ĩvo twatiĩle, syĩndũ ingĩ syonthe nĩ newspaper stories. Na legally, you cannot implement any change katika One Kenya, kana Azimio One Kenya Alliance, ka political party without the consent of party members. Okay. Na nĩ 26. Syĩndũ ingĩ syonthe yu vandũ va kĩzungu mingi, kũtũthiũũkya ũu vaa, twĩke kwasya nĩ promises, na we Kalonzo atwie kĩndũ kyonthe tũkathwe Raila, tũikaaĩtĩkĩle nũndũ nũmũchezete. What about Kenya Kwanza? Na mwasu tio mawatho. Kenya Kwanza nĩ watho, lakini eka namba kũtavya. Ndiĩsĩ kana ũnonie Economic Forum ya Makueni a few days ago. Yonthe. Ithyĩ twĩ nayo Kitui on 11th. Na the discussion we are having, na syĩndũ isu syonthe ika culminate in signing of an economic charter, economic blueprint, an agreement between the counties with the central government na deputy president, e president, atwĩka president, ithyĩ andũ ma Kitui, asa asa ma Kitui West, tũkenda kũseũvĩwa silangono na kĩna na kĩna. And apart from that, in the combined charter cha South Eastern region, kũkeetha na kĩndũ kĩla tũnegotiatĩte. Currently, we have also negotiated for 20% of the government. Na ithyĩ tũikatinda tũyandĩka makasaini, tũkasaini kĩla mũndũ enu. It's a culmination of kĩla kĩendee. Okay. Anaĩ Makueni, okĩte Kitui, Masaku oke. Na twamina tũisaini na Akamba maketha mesi. Nakyo kĩtumi tũtatindaa twasĩtye minister itano, ndisĩ kyaũ. Tũikwenda ũtinda tũiatavya syĩndũ andũ. Na ũnĩ nĩtũkomea syĩndũ isu tũyaneenete. Kwoou, and mũndũ wakwa, andũ ma Wiper tũmea atĩ, Yes. Kalonzo ndaa negotiate chief minister, na we have not seen Kalonzo negotiating ivĩla ingĩ sya ma ministers. Syĩndũ isu syonthe tũnataviwe nĩ magazeti, na changes ila Kalonzo ĩkie yu, ekie ta mũndũ. Amboi kũlona endie na ooka. Na atwambone wa wiki ũmwe tũ prepare akili sitũ nĩ media. Na ooka yu nĩkenda wĩsyĩthĩa nĩwanĩa. Ĩla manaanĩie, vatw'ĩkĩka yu nũkũsyoka. Na ti kĩndũ kĩ different. Okay. Yeah. Kwatia vu Bwana Ben, eka nĩũke vala ve Mwangangi, yes. Nĩũkĩte kwaku. Na nũndũ ĩno nĩ timu ĩmwe. Ũinenga the, ũamanenga ndatĩka ilĩ ilĩ, ũinenga inya. Mwathani waku. Now, o ĩkũlyo simple. Source yake Kalonzo ndana negotiate. Where is source yake ya information ĩsu ĩthĩwa? Nũndũ it is a very critical. And I'm surprised. Eva. I'm surprised. UDA can authoritatively talk about Wiper, Azimio One Kenya Coalition Party issues. No mbelewa. Unless tiosa syĩndũ from the streets, you bring them and you want to make, kana wendo itwĩkĩthya ala masyaĩtye, wendo ma mislead isu, kana wendo ma kũmeekethya. Ũ point yaku ĩva mwisho? Kwoou point yakwa no ĩkũlyo. Yo information ĩsu ya Kalonzo ndane negotiate. Anakĩtio newa, amiumĩtye va? Ĩsu nĩ ĩkũlyo. O mĩtũkĩ, kasũngĩa o mĩtũkĩ. Tigo, kana nĩkaenda wende. Yu etha source ya kana Kalonzo nũna negotiate nĩ word of mouth ya Kalonzo yu for the last one month. Twonete syĩndũ siana ata tũtavĩtw'e syoo na twĩamũka syĩtha syĩ tofauti. Iko twĩsya kũ believe kana Kalonzo nũna negotiate. Nũndũ teka makazeti manatũtavisye. Kaa wenda makazeti matw'ĩke nĩmo source. Inyw'ĩ mũnaumie mwea Mũkamba. Ĩla Kalonzo ũnetĩkĩlye atw'ĩka nũkũsyoka Azimio, nũnaneenee kĩla ũna negotiate? Nĩtũnaneenie. Tũnaneenie. Yona, na yu so, na yu nĩyo ngũkũlya atĩ, kĩla ngwendaa ũkũtavya, mheshimiwa, nĩyo ngwendaa ũkũkũlya atĩ, yu, na nĩsyoka ndiasyo for the last one month. Etha source nĩ word of mouth ya Kalonzo, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Yu suo no twĩkaleithye ta mbaĩ ya Mũkamba tũkaasya kĩla ũnatũtavisye nĩkyo kya ũkweli, na kĩla ithyĩ twĩsĩ ti kya ũkweli. Aya. Mheshimiwa Mwangangi, source nĩ kyaũ? Kwa ni summarize ĩno, source nĩ vala umasya, kwa ngelekany'o, nĩtũmie mfano ũla environment ĩla nĩthũkũmĩa, ngewa, twasye nĩ ngewa fulani. Na ngewa ĩsu Yũkwetwa justify kĩla waneena. Nĩka kũkũelesya source yu. Nĩngĩ ndiendie na source yake. Source nĩ vala waumya ngewa ĩsu. Ĩĩ, ndiũmũkũlya ngewa aumĩtye va ĩsu ya Kalonzo na nani. Kũndũ na asũngĩĩka. Ndana kona eso nzũngĩa. You know, uko viki, Kalonzo nda negotiate kĩvĩla kĩtawa chief or minister. True or false? Kũ negotiate, nĩ kwatya Ben measya ĩ, nĩ kũla kũthi nthĩnĩ wa mesa mayasya, "Nyie ta Kalonzo nĩenda kĩ?" Kũ nĩw'o weta. Yu mũtumĩa nĩ ũndũ tũtavya nĩ ma negotiate, na twĩasya atĩ the last negotiation na ĩla push yaĩ na Wiper, yaĩ ya running mate wa Raila. The last negotiation. Kĩvĩla kya chief minister was an announcement yeekiwe nĩ Raila Odinga. Mũthenya ũla watangaza. Aitangaza, maemaniwe na Kalonzo. So it was not a negotiation. Ũndũ mũthenya ũsu nĩw'o Kalonzo watangazie nake nũkwĩtya kĩvĩla. So it was, exactly. So it was not a negotiation ya Kalonzo. Oosie kĩla kyooneka, na yu kyu kyooneka nĩkyo kĩnaendie ũrembeshwa. Tondũ okay. Eka nĩkũthava Mheshimiwa Maliti. Maliti, ve kidogo ndo wasange kidogo. Nenda ũsange issue ĩsu ya negotiation, eh? Nĩw'o Kalonzo ndaa negotiate kĩvĩla kĩu kya chief minister. Kĩndũ kya mbee, nenda wĩthwe wĩsĩ kana Kalonzo is a senior counsel. Yes. Na nĩ mũndũ ũeleetwe ĩ sheria mũno. Na Kalonzo nĩ mũndũ ũthũkũmĩte sirikali. Ndiathũkũmie nĩ nake. Not in the same ministry, but the same government. Nĩ mũndũ ũthũkũmĩte silikalĩnĩ ĩvinda yĩasa vyũ, ũkethĩa nĩwĩsĩ ũndũ silikalĩ ĩseũvaw'a. Na ĩla weewa ngaũnenga kĩvĩla kya chief minister, nĩweesĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩtevo, nũndũ nĩ kenda anewe, nĩ lasima kyambe ũseũvw'a kĩsheria nĩ kenda ekalĩle. Kwoou amanya vaa nĩ vathei wanewa. Na nĩkyo kĩtumi ĩla weewie Raila a propose kana Kalonzo akatw'ĩka chief minister. Kalonzo asya we nũkwĩtya kĩvĩla kya kyaũ? Kya president. Kya president. Na nĩ sure, ona embwa Kalonzo nũnalikile vaa, nĩwĩsĩ kana amina ũlika katika serikali ya Azimio, unless kĩvĩla kĩu kĩkiwe katika constitution, it has no meaning at all. As I speak here, nĩ kĩvĩla kĩte na meaning. Okay. Nũndũ nĩngũũtavya kana in government, namina appointiwa nĩ president as the CS, kĩu nĩ kĩvĩla kĩ katika constitution ya Kenya. Lakini yu na president yeekĩa executive order, na asya ninye nĩ coordinate ya government ministries. No kĩndũ kĩ vaa ĩũlũ oou, wĩthĩaa ministers ila ingĩ ona sometimes no syĩte meeting na ilea kũka. No kĩndũ kĩ vaa ĩũlũ oou. Aya. Kĩndũ very serious. Nenda twamba ũtia ũneenany'a ũsu o vanini. Ve ĩkũlyo, nenda ũmũkũlya ĩkũlyo ĩmwe inyw'onthe mũsũngĩe, nĩ kenda tũsye nake mwene nthĩ asya ata. Nũndũ asyaĩĩsya nĩnendaa twĩatĩanĩe namo, twĩmanya measya ata, endee na ũtuma maũtũmanie, nĩendee na kũmona, na ngwĩtha ndimasoma. Eka namba ũkũlya ĩkũlyo yĩva, na nĩambĩa na Bwana Ben. Na ĩkũlyo nĩ yenyu inyw'onthe mwĩ atatũ. Bwana Ben, watata ũsisya nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu e nthĩnĩ wa Azimio, wasisya Professor Kivutha Kibwana e nthĩnĩ wa Azimio, twoka Masakũ, Alfred Mutua anatwaa vo, mena kina Maliti, ĩndĩ nũnakũsie oka ngalĩko ĩsu yenyu. Na wasisya kina Francis Mwangangi, ndongoi mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, imwe syĩ Azimio na ingĩ syĩ Kenya Kwanza. Twambĩe naw'o Azimio, watata ũsisya ndongoi isu ivu, wona Akamba te convinced kana kula yoo makekĩa kĩkavũnĩ kya Azimio nũndũ wa ndongoi ila syĩ nthĩnĩ wa kambi ĩsu? Asante. Oyu tũũneena, kura sya Mũkamba nĩ mbaanĩku mũno vyũ. Na syaanĩkĩte nũndũ Mũkamba asya, sya ndongoi inyusaa mũluo. Inyusaa mũluo. Twĩthĩĩte twetelete direction patiently. Kuma va? Kuma kwa mũtongoi wa Akamba, ũla wĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka, for some time. Lakini twende tu tũikũna kona, twende tu twĩthĩa Syokĩu yavika vandũ, kĩla mũndũ ambĩa kwĩnyalilĩla. Na Akamba, oyu vaa vai mũndũ, mbisũ ĩla ĩnauaa ndio Kambanĩ nĩyakwie. Akamba nĩmena kĩlĩko, mena ilĩko sya ũsisya direction ĩla maũndũ maendete Kenya. Na maitongoew'a, maendete vandũ makona vaa twathi, tũtonya kũna roundabout, twakũna roundabout tũkaesya kũema nũmina safari, makekala u. Nĩvanavikie vandũ Akamba mosa mwelekeo. Kũu ngalĩko ya One Kenya, rather Kenya Kwanza. Kwĩ ona atongoi ma Ũkambanĩ, nĩvo chairman wa UDA, for example, nĩ Mũthama. Johnson Mũthama. Mũthama nĩ mũtongoi Ũkambanĩ. Alfred Mutua nĩ we governor wa Masakũ, oyu tũũneena. Na kũya kwitũ, twĩ ona atongoi, Mweke, for example, ũnatwĩe deputy governor wa Ilovi. Ilovi. Twĩ na Penina Malonza, anatwĩe deputy governor kũya Kitui. Na kwoou, twĩ na ũkosefu wa atongoi me Kenya Kwanza kũya Ũkambanĩ. Na ĩndĩ yo Akamba pia nĩmethĩte ma interact na Deputy President Ruto mwene. Akoka akamethukĩĩsya na aneena namo, na makakwata imani, na amonia atongoi ũkwenda ũthũkũma namo kũya Ũkambanĩ. Na maketha na imani kana athũkũmĩte namo makatetheka. Kwoou nũndũ wa kĩtumi kĩu, Akamba me ready kũkũna kura vala mekwona makatethekela. Okay. Yep. Na watatosisya wona nĩ Kenya Kwanza. Nĩ Kenya Kwanza, definitely. Mheshimiwa Mwangangi, nĩsĩ na maũndũ maingĩ moneenea, ĩndĩ wo nthĩnĩ wa ĩkũlyo yakwa. Na nũndũ Mheshimiwa Governor Alfred Mutua nũnatonyelile Kenya Kwanza o mĩtũkĩ, nũaneenewa mũno mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ. Wĩsũngĩlo vu ndiũkũlya, watosisye Mheshimiwa Mutua wona ta wĩna impact nene kũthi nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, vala vatũaa Mheshimiwa Mũthama na ala angĩ? Kwĩ kwa Kenya Kwisha, na vai haja ya ũneenea ku, ina impact completely. Aa na andũ maminie term syoo na imenũkĩte, makwete ũmantha wĩa, post, wĩa woo wamina ũthela constitutionally. Ũmbĩthukĩĩsye. After, baada ya kwananga county, eh? Yu ũneenea magavana ala menũkĩte yu? Ĩĩ, yu nĩwete, nĩngĩ nĩkw'o ngweta ũsũngĩe ĩkũlyo yĩĩ yaku ũngũlya kana Alfred Mutua kũchange kũthi vaa, ĩ na any impact. Alafu ĩsũngĩe ĩsu ĩngĩ ya the likes of Kivutha me nthĩnĩ wa Azimio. Mũkamba kula yake ũnoesya vu kana? Na Mũkamba nĩngĩtĩie Azimio. We no wĩvo ĩndĩ, nĩwĩsĩ ũke ũneena kyama ũkethĩa ndiũkũelewa. Nũndũ it is like anything nĩ against Azimio, Azimio, Azimio. Nenda tĩmbwe ti nĩkĩtwa kũlya kũlya. Nenda tĩmbwe ti fair. Yes. Erastus. Yes. Na kĩla ngũmini kwĩmbwe ti fair. Tikenda portray Akamba nĩ ta me lean towards hii Kenya Kwisha business. Nĩnakũlya kũlyo, Mheshimiwa Mwangangi. Kenya Kwanza. Mũkamba onoesya kula Kenya. Azimio. Azimio One Kenya. Azimio One Kenya Coalition Party. Mũkamba wonthe vau. Ngewa ya Alfred Mutua kuma this coalition kũthi hii Kenya ĩngĩ na hii Kenya imeisha. Vu vaina impact vaa Ũkamba. Nĩngĩ ande ũndũ nũĩsaa ũtwĩka. Ndũlilikana atindie ũkie atwĩa no a launch asya nũkwĩtie ũsumbĩ. Wathelela va? Tikati ũneena kĩla kĩndũ Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kĩvũtha, Kĩvũtha, Mutua, manaĩ manatangaza makasya metie ũsumbĩ. Mbona chiti yũkĩte ta debate? Let's timbwe ti fair, ona kwa mũsyaĩĩsya wĩsethĩa ĩtionekana syĩndũ ite imbalance nesa. Aya, okay. And maybe that could be the strategy kwete andũ elĩ ma Kenya Kwisha, no yĩthĩa, you know, timbwe ti fair. Natural justice. We are fair enough. Mheshimiwa Mangesh. My brother Mwangangi, va ndiũmwelewa. I'm struggling to understand him. Why? Kũstruggle kũmwelewa. Nũndũ nĩw'o etetea Azimio. Lakini ndikwĩw'a indavya nesa kana itũelesya nesa. For example, kĩĩ waweta kya Alfred Mutua kya ũcross mpaka Kenya Kwanza. Ndiw'a esyoka akambĩa kwasya aa na andũ manatiie meũmantha mawĩa. Nĩenda kwasya in politics, kana katika siasa, currency ya siasa yĩtawa trust. Andũ makũĩkĩĩa, Wĩthĩwa wĩ mwanasiasa shupavu kana strong. Ĩndĩ woona andũ maeka ũkũĩkĩĩa, wĩthĩwa wambĩĩa ũtw'ĩka mwanasiasa ũtevo. Ĩla Mheshimiwa Kalonzo wambĩĩie kwasya ndatonya kũsupport Raila ya kana, kana ya katatũ, Akamba nĩmamũeleiwe kana that is what he should not have, nĩkyo waaĩle kwĩka ĩvindanĩ yĩu, nũndũ nĩkyo kya mbee waisye. Na Akamba mamanya yu Kalonzo we akeetie ũsumbĩ. Na Akamba manekala meteele Kalonzo etie ũsumbĩ, nũndũ o naitũ nĩtũkwenda kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ. Asyoka aendeea, asyoka aendeea ũu, asya nũkũnegotiate na Mheshimiwa Raila Odinga akwate kĩvĩla kya running mate. Pakusw'a, pakusw'a, pakusw'a. Esa ũlani kana nĩ kenda atw'ĩke running mate no mpaka esilwe katika interviews. Ethĩa nũkwĩsĩla katika interviews, brigade ĩno ya Wiper yookĩla yaĩtye Kalonzo atonya kũ interview, akakũlaw'a ĩsyĩtwa yake na ĩsyĩtwa ya syana, akakũlw'a syana siana, akakũlw'a na experience ya myaka yĩana ata. Kalonzo ndathi. O brigade ĩyo ya Mwangangi, ũla Kalonzo nesa ũmwona avika kwanza panel ĩte mbiku very early in the morning for the interview. Na avalũkw'a interview. Avalũkw'a. Meaning nĩ kĩndũ already kyaĩ designed. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩweka ata? Nĩwavalũkw'a. Yu kwoou nĩendaa kwasya atĩ, Yes, wĩmina mheshimiwa. Kana nũndũ wa confusion ĩsu ĩnacreatiwe Kalonzo, Akamba nĩmamekĩie their own decisions. Mateũmũatĩĩa. Ou kĩu kyawetwa wakili va, Akamba nĩmambĩĩie ũ make their own decisions. Maasya kembĩwa mũndũ akambĩa tũthi ũu. Na twathi ũu aisyoka indũnga na ĩtina. Na yandũnga na ĩtina isyoka india vu aithi ũu na indwaa ũu, kava nyie mwene nga make my own decision. Kwoou kĩla kĩ on the ground yu, ndi very honest. Pe andũ ma Azimio na pe andũ manashiftiie, manalika katika Kenya Kwanza ĩvindanĩ yĩĩ Kalonzo wĩkusisye kũ make decisions. Go to the ground. Na mũno mũno mayuthi maingĩ. Waneena na mayuthi maingĩ, mekwĩa, "Sisi tulihama." Nona mayuthi maĩsa ethwa mena patience ĩsu. Andũ ala aima. Andũ ala aima ĩmo methwaa mena patience ya kweteela, kweteela nũndũ wa kwĩthwa meona ũima. Lakini youth, mai patience ĩsu, macrossiie tu Kenya Kwanza, nĩthi makambĩa, "Sisi tulihama, nyinyi wazee, mnatupeleka hivi, mnatupeleka hivi, mnasema hivi." Haya. Mambĩa, mai tayari. Aya, kũu. Eka twĩthukĩĩsye na mwasyaĩĩsya measya ata, nũndũ maendee na kũneena na maũndũ maingĩ maingĩ. Eka twambĩe na Facebook. Boni Boni easya, Erastus kethya Mwangangi na wĩmwĩa atavye atongoi asu Kalonzo nowe kingpin. Nake mũndũ ũkwĩtwa Kioko Mwanzia, Mwangangi has no point. Ndatwĩsingĩsye vau mbee ũtũmĩte ndeto nthũku mũno. Kioko Mwanzia, tafadhali, eka ũtũmĩa ndeto nthũku kwa atongoi. Chris Kilai CJ asya, Mwangangi, sema uko Azimio, not all Kambas, na uwekana na feelings. Hii ni debate. Aha. Ũsu nĩ woni wake. Ni UDA ndani, Anthony Moli, milionea mtarajiwa. We, mũndũ ũsu wa Wiper ena woo mwingĩ mũno na nũtonya kũzimia kĩpindi kĩu kĩtanathela. Ndĩsĩ, Mwangangi ko kwathũka mwa, Dominic Katiko. William Ruto for president, Mũkangi Woso. Sisya comment ũmanye vala Akamba mai ndiko nĩ ndaka, nĩvo nĩ yu. We, haya. Mwangangi leave the Okay. Mwangangi yĩtawa Kenya Kwanza, Ruto tosha. Jennifer Ndinda, eka kũlilikania, ekuya komita Kenya kwisha. Prince, ai, ai. Mũtũmani masembete. Okay, okay, okay. Twambie nono wasya, Mũkangi Woso, nasoma ũtũmani waku. Okay, aye. Mũtũmani angĩ nĩkokela. Azimio wana force sana. Okay. Erastus tavya Mwangangi kana aisye Wavinya kula mũno, nyie numĩte Yatta. Na nĩsĩ Wavinya. Ekala ta Mwangangi. He did nothing. We, aya, ũsu Steven Musembi. Woni wake. Tavya Mwangangi atũmĩe ndeto syĩ na heshima. Aeke kwasya Kenya kwisha. Ehe. Ũsu nĩ woni wa mwene nthĩ. Nende na kũsoma na nĩngwosa simũ kanini mbũmbanĩsye simũ itano. Ai, ehe, kanĩsembe vana ũndũ naona maũndũ mani masembete ũsemba. Ũndũ masembanĩtye nakwa. Okay. Kitui we are United Saint Socrates. Mwambie Mwangangi Wakamba walihama kitambo, Ruto the fifth, Joshua. Nũmbĩ, okay. Joe Mulinge nũmbĩthukĩĩsye, ndyĩsĩ wĩkũlya ũũ. Kaloki Nzangi, kana nĩ butchery, Ruto tosha. Honorable Maleti, netĩkĩle kana from today, mena Alfred Mutua nĩmo the new political watermelon. Joyman Musilu. Amos Mutinda, Ruto for president, Maliti na Mutua, mai kĩvathũkany'o. Ask those UDA men, what will Kamba get from Ruto government? Denito Mosque. Na ĩndĩ UDA nĩ ũmwe. Ben nĩwe wa UDA, nĩ wa Maendeleo Chap Chap. Chap Chap. Ateo me nthĩnĩ wa kambi ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Mwangangi nĩ wa Wiper, e nthĩnĩ wa Azimio One Kenya Coalition Party. Mũkangi wosu, Mwangangi, Mheshimiwa Mwangangi, tisi nĩ asyaĩĩsya makwona wĩna feelings, nũkũelesya. Ruto tosha, kana nĩ butchery. Erastus, eka kuonea Azimio, Mwangangi etetea kiongozi Gladys Kimani, ndinonea Azimio, nĩkũlya ĩkũlyo. Nake mũndũ ũnwĩtwa Baron Musyoka, tuko Azimio. Asanti. Ezekiel Mweu, UDA damu. Ezekiel kuma Mutha, asanti. Mutha nĩ kuya Kitui. Wajokoya tosha, the fifth. Sam, ũsu ase we, kula yake nĩ ya Wajokoya. Ala matese Wajokoya, mũno mũno. Bangi kidogo. Nice, legalize bangi, we saithia. We. Ũsu ase kula yake ngalĩko nĩ ĩsu, nenge kĩla mũndũ nde na woni wake. The Wiper man, he is hot-tempered. Tell him to relax. John Mwau. Mheshimiwa Mwangangi, huyo mnaita mwizi ndiye mnapea kura yangu, ndiye napea kura yangu. Mwangangi, heshimu Kenya Kwanza. Ruto the fifth. Matava, Maleti tosha. Engineer Steven Ndwiki. Erastus Tavia Mwangangi, aikane na asira, asũngĩe makũlyo. Ruto tosha. Fred Mbwika. Kalonzo alichezwa. Rivan Amani. Ambia Maleti, kuna kura youth ukuwa nazo, sorry sana. Hakuna youth, oh, ũsu asya mayouth maithaa na kura seba. Hustler Nation unstoppable. Nĩw'a ve na simũ. Twose simũ tiw'o? Twose simũ itano. Wa mbee. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Yes, watinda ata? Mwana athime nesa. Twĩneena nao. Wĩneena Musa Ngũlĩ kana Ngũlĩ Metho kuma Mwingĩ. Ete woni waku kana ĩkũlyo? Kitui County. Ĩĩ. Woni wakwa nĩ ũno. Yu Kalonzo ndanaakosa kũsyoka Azimio. Nũndũ Azimio nĩvo vane vatonya kwĩthĩa vane keki Akamba. Ĩĩ. Na Mheshimiwa Kalonzo vala ũkũthi nĩvo nyie na Akamba angĩ maingĩ ma Mwingĩ tũthi. Nũndũ wa Kalonzo nĩ nĩo kingpin wa Ũkamba. Ĩthwa nĩ ngethi na ngethi kya atumĩa asu nĩ Ngũlĩ Metho. Nĩ mũvea mũno. Aya, twose wa kelĩ. Hello, hello, Mũtongoi. Nĩ wasemba. Hello. Twose ũngĩ. Nenge ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, watinda ata? Ĩĩ, natinda nesa ĩ. Twĩneena nao. Ũneena mũndũ wĩtawa Mwendandũ kuma Kwale Lũkang'a. Mwendandũ, karibu mũno. Yu Erastus ye. Nenda wamba ũtavye mũndũ ũla wĩ wasa ũsu wĩ vu katĩ wĩtawa Mwangangi. Mũtavye nũkwĩthukĩĩsye. Wasa mwĩ atĩĩ, ethĩwa nĩwoka debate, aketha na hasira syana, ona no akũne andũ asu me vau, nũndũ we mwene e na thĩna, ona nĩtawa nũendaa kwamba ũkũna andũ asu. Kwoou akeĩthwa na thĩna wingĩvĩte vau ĩkũmbĩnĩ ya siasa yendaa mũndũ ũte na woo. Okay. Ona akũlw'a kyaũ ũkethĩa nũkũsũngĩa makũlyo. Aya. Ti sawa? Ĩĩ. Kwoou, Erastus ĩ, nenda ũkũlya Mwangangi atĩĩ, Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, kĩvĩla kĩĩa kyanengiwe Kalonzo. Ĩĩ. Kĩvĩla kyu nĩ kĩvĩla kĩtevo. Na kĩvĩla kyu nĩ kĩvĩla kĩsakũĩtwe nĩ mũsumbĩ. Na kĩvĩla kyu no avutwe anytime, ona kyatuwa nĩ nini, kyaetwe nĩ katiba. Ĩĩ. No avutwe anytime. Lakini kĩvĩla kya deputy president, ona akeka ata ndavutwa. Ĩĩ. Nũkwĩw'a nini mũndũ ĩle Erastus? Ĩĩ, nĩnĩw'ĩte vyũ. Ĩĩ, kwoou ndaĩlĩte kwĩkwasya aĩ Kalonzo kana nĩ kĩvĩla kĩĩ, nĩ kĩvĩla kĩvo. Kĩĩ Asante. Kĩivo. Alafu raundi ũngĩ Erastus ĩ. Ĩĩ, wĩmbina nĩ kana tũnenge ũngĩ mwanya. Raundi ũngĩ. Ĩĩ. Jaribu ũtũetee, ĩla nĩwatũetee andũ ma UDA elĩ. Na ma nini, na ma Azimio elĩ. Nĩ kana wĩsa ĩthĩa ĩ, mayũkongana mũno. Ti sawa, Erastus? Asante. Ĩĩ, jaribu. Aya, twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. No wĩkw'o. Namba ya simũ 0115862950 kana 0753986233. Hello, yes. Hello, watinda. Watinda ata? Hello. Ĩĩ, nĩtũkwĩw'a endeea. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Watinda ata? Nesa twĩw'e. Kanini ũsu akwete kwĩthukĩĩsya. Na ĩsĩ wakũna simũ eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Watinda ata? Ĩĩ. Twĩnena nao? Erastus. Yes. Hello. Nĩw'o ũkwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Aya, twose ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩona andũ ma simũ nĩmambĩa misbehave, eh? Wa mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello, sir. Ĩĩ, wĩ twĩnena nao? Yes, wende nesa. Nesa ta mũndũ, tyo iwe? Wĩnena mũndũ Kaloki Nzangi kana nĩ Mbithe na River. Kaloki Nzangi, karibu mũno. Erastus, atongoi asu kati mew'ĩte nesa. Yu kĩla tũmaweta mũndũ Erastus, ĩĩ. Ĩĩ. Twambe ya Mwangangi, vu no makũlyo tũkĩte ũkũlya na kĩla wĩandĩkĩte vaa ũlũ wĩandĩkĩte yo Kalonzo athi Azimio teosa atwa, Akamba tosi atwa myaũ. Ĩĩ. Kwoou topic ĩla nene yĩ ya Kalonzo vau. Okay. Yu nakwetyo ngwasya atĩĩ. Ĩĩ. Kalonzo nũnathiwe kĩvĩla kĩĩ wathiwe. Ĩĩ. Na atũthyũũkya, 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 atwĩa yu nĩkĩta ĩũngany'a nĩ nyoka. Ĩĩ. Na teew'a Manzo aneena nesa, atwĩa kĩvĩla kyu kĩ katibanĩ. Kũu kũmaanisya Kalonzo ndaneesĩ kana nũkũnengwa kĩvĩla kĩu. Na yu nĩona Laila akĩtia ũmwĩa osa kĩvĩla kyu nĩ kana wĩthĩe nĩwaminana nake, wĩthĩe nĩwĩsĩ Laila akeũkaa oma nawe. Yu nĩona Laila akĩtia ũmwĩa osa kĩvĩla kyu kana wĩthĩe Laila Kalonzo oka wakwatĩa Laila ngaatĩ. Nĩ kana Laila amina ũtw'ĩka mũsumbĩ Kalonzo no avĩndũke, Laila no avĩndũke anytime nũndũ ĩtĩ mwĩsĩ. Kwoou wona ona Kalonzo no kũthaũkwa ĩtina ona masinda. Ai, vu no kũthaũkwa, ũthaũkwa wĩkile kĩvĩla kyu wĩkile kyamina kwa ũsu nĩ mwana ũmũmwĩta Laila ndeũkũvitha. Kalonzo aikw'a nzona mwĩmantha kũla ũendie. Kĩla kĩngĩ. Ĩĩ, wĩmina Kaloki, eh? Ĩĩ, nĩ kana nathũkĩe ũngĩ. Yu ndĩ mũndũ ĩmalĩti ĩ. Kĩvĩla kyoo, tamu yoo na mũtwe asu nengĩ mayũkie ũmina nesa. Na nĩw'o Mwangangi ivanga Mũtwava yu ndũĩkĩte. Mũtwava nũtũthũkũmĩte kũu ithĩ Machakos ĩtĩw'a tĩĩanĩe. Kĩla kĩvo wĩmbĩa mũndũ ũsu ĩmalĩti ĩ. Ĩĩ, wĩmina kabisa. Nũndũ nĩw'o maimwenda mũno ivanga ngavana meũmũnenga. Asisye ũkatw'ĩkie Mulika Mwinzi tatiwe tenzĩwa kũu kana nĩ atw'ĩkie wĩthĩe tona. Ĩmwe. Ũtũmani nĩwavika. Kanini, tafadhali, amba ũngamĩlya vau simũ zingine mbili. Aya. Twose simũ ya ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Ĩĩ, twĩneena nao. Hello? Twĩneena nao. Yeah. Nĩw'o ũkwete kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello? Hello? Na yu nameka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Wa mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, twĩneena nao. Watinda ata? Nesa vyũ, tyo iwe. Twĩneena na Peter Mũthoka kuma vaa Kĩkũyũ. Mũthoka kuma Kĩkũyũ, karibu. Nĩasya atĩĩ. Ehe, weta. Mũndũ wĩ Kalonzo. Ũw'o nũnaaisye mbaĩ ya Mũkamba. Sisya o vala ũnambĩĩe ũlũĩla kũtiĩla nzĩa. Mũkamba nũnambĩĩie kwa. Na wasisya ngalĩko ya Mheshimiwa Ruto. Ĩĩ. Ruto nake nĩmamũnengie ĩvinda eekĩa mĩi vaasa vyũ nthĩnĩ wa Ũkamba. Ũkamba Ruto ena kula. Okay, nĩ mũvea. Kwoou nyie ndikwasya. Ĩĩ. Atongoi asu metĩkĩle kana Ũkamba kwĩna kura mbingĩ mũno sya Ruto, na mamanthe etha ve ũndũ meka. Ĩĩ. Manjaribu juu chini masyumye, etha ĩmekwona ũtongoi wĩ Azimio. Asante. Aya, tyo twambe ũngamĩlya simũ vau tuo? Eka tũsye YouTube. Nendaa kwasya kĩla nyũmba ĩsethĩa nĩyakwata o kĩndũ, twambie Facebook, twathi 291 imwe itano na andũ ma simũ. Eka tũsye mo YouTube. YouTube nĩ aingĩ mũno, na nũseo tũkasia namo measya ata. Ĩthukĩĩsyei vaa nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Na ndimũnenga mwanya wa react ĩũlũ wa makũlyo ma ene nthĩ na mawoni. Twambĩĩe kwa Mũnywa Ben asya, oh, tũmanye ũsu nĩ wathi. Kanisa wa Athanas Mavuti. Honorable Mwangangi, inaitwa Kenya Kwanza, not Kenya Kwisha. Respect sio utumwa, Ruto tosha. Mũtanu, Mũkamba nĩ Kenya Kwanza. Festus Mũsyĩmi, Azimio tosha. Abednego Mwasya, Baba tosha. Cleophas Musyoka, Akamba twĩsĩ Ruto is the fifth president. Ruto oye. Abednego Mwasya, nasoma ũtũmani waku ũtũmĩte maingĩ. Kenny Mwoki, huyo jamaa wa Wiper ni nini shida yake? Abednego Mwasya, aha. Waiti wa Ruto, Azimio tosha, asanti. Mbuvi Anthony, Honorable Mwangangi, You don't know what you are saying. Abednego Mwasya, Azimio. Steve Kim, ai, we, aiye. Steve Kim, naisye ata, naisye tweke uma atongoi maitũ. Atongoi onthe nĩ maitũ. Mwangangi witũ, Maliti witũ, Beni witũ, na ala angĩ onthe nĩ maitũ. Kwoou tafadhali, twekane na feelings ii sya siasa. Siasa tũiĩvaa mavoinĩ, twĩkĩkĩa ngoonĩ. Twĩkĩkĩa ngoonĩ. Mandago nĩwawetie, twĩkĩkĩa siasa ii ngoonĩ, tafadhali. Haya, nĩngamũtavasya wa kĩla ĩvinda. Nake Mũlinge Mũsango, kasee ka Wiper, tita kena kĩndũ kya kweta. Erastus Mantha mũndũ wĩtwa mũtongoi. Haya. Patrick Mailo, Mwangangi Ũkamba ti waku, Ũkamba nĩ kwitũ, taanĩsya na makasiriko. Mheshimiwa Mwangangi, nĩwe ngwambĩa naku, wambe kũaddress ene nthĩ amwe vaa, ndĩsĩ meona wĩna makasiriko maingĩ, ndĩsĩ kĩ. Honorable Mwangangi, debate inamshinda, mwambie ni Kenya Kwanza. Kamba Nation is Rutonated. Na ĩndĩ atano, nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Nũndũ nĩ mwĩ aingĩ mũno na nĩendaa ngaanany'a wĩsa ĩthĩa mwĩ nesa ona mwĩ atie ĩtina. Hatutaki kuzimia, kĩĩ kĩtevo kĩyĩsa ĩthavo, osa ũvoo, Bwana Mwangangi. Mwangangi, we. Okay, motũmani maingĩ nĩona ma-addressĩte Mheshimiwa Mwangangi, nũndũ aingĩ mũtũmĩte all the same, eka nĩkĩlĩ amwe, nĩ kwa Azimio. Okay, Consolata Wanjiru, Mwangangi, accept yourself after losing, team is not yet fought, is party leader. Aya. Nũndũ aingĩ nĩona mwa-address Mheshimiwa Mwangangi. Mheshimiwa Mwangangi, tuambie nani? Kũlya, kũlya. There is no question. Nĩwethukĩĩsye ene nthĩ. Ve ĩkũlyo wakũlwa nĩ mwene nthĩ. Nĩw'e ene nthĩ mayasya ndĩsĩ. Well, feelings. Maybe vaina feelings. You talk points. Nũndũ eka nĩne wete Azimio, eka ndikanene hii ingine hii Kenya. Hii Kenya ingine. Eka nĩnene asu maweta Azimio. I think Akamba me Azimio. Kyu nĩkyo wona kwĩanana na comments, eh? Kwĩanana na comments ila syaumwa na simũ. And I think feelings. Siasa ndwĩmbwaa nasyo. Siasa imbwaa na feelings, Erastus. Okay. I think asu me na feelings. I apologize. Maybe nailiu. Or as we progress, there's no, ela nĩ ũka ĩngĩ na ĩngĩ, maybe makamanyĩa. Matona imbwa mona, wĩsĩ Maliti nĩ mũndũ ũtwaa va. Maybe mamũmanyĩie ũndũ ĩmbwa. Yeah, ndatwavo. Ndatwavo. Mheshimiwa, yeah. Kũu, nini? Kũu. Kĩu twamina. O twende, yeah, maybe ĩmeũmanyĩa. Okay. Yes. Aya. Mheshimiwa Ben, ve kĩndũ comment ĩũlũ wa ene nthĩ? Eka nambe ũtetea mũtumĩa ũũ, Mheshimiwa Mwangangi, nũndũ kyo kĩvalũa kĩla wĩ nakyo suo nĩ kyũmũ. Wasisya nesa kuma ĩla Kalonzo woosie direction ĩla ũnoosie, ona ala matw'ĩkaa key negotiators make, Senator witũ, Senator Mutula, Mheshimiwa Manzo. Manzo, our brother. Mayaaĩsya comment on that decision ya Kalonzo. Kĩla maneekie, sio noonie Senator witũ ekwĩa Nakuru. Ekothi nũndũ party leader aisye twĩke ata, mathi ngalĩko ĩsu. Yu mũtumĩa ũũ, between a rock and a hard place. Ndena brief kĩndũ kya mbee. Ũndũ andesĩ, sio, no, ndimũlilikany'a maya negotiate syĩndũ isu motũtavya. Na yu kwoou, ti feelings, o yu kũtetea position ĩsu ya Kalonzo nĩ kibarua sana. Oh, bro, we, ĩyũmĩĩsye, ndĩnĩsĩ, at least you are taking one for the team. Okay. Ĩyũmĩĩsye vyũ na ĩla ĩngĩ, ũyũka wĩkĩte ata nĩ kenda wĩsĩthĩa. Ithyĩ nĩtwĩsĩ, ona ve ĩsu tayĩtawa kuzimia, lakini tũinesyo ĩtũmĩa, na no tũyĩtũmĩe tũkenda. Lakini tio tũnenga heshima o decision ĩsu, ona etha twĩũmĩelewa, o ĩsu ya kũthi kũsyoka Azimio. Na naisye ti kũsyoka, mwaumĩte, mwaĩ o vu nayo kipindi, matũthiũkya, lakini o mwĩsĩ o kĩla mwendeesye. Okay. Kwoou ti feelings, nĩ wĩa mũmũ. Yu mũtumĩa wena wĩa mũmũ. Na asante. Keka ndikũlya keka no nĩmũtetheesye, lakini nũkwona nakwa yu ndikũnaa wĩa ũtaendete na mbee. Sawa, nĩsyoka kwaku ĩngĩ, nĩtĩ twamina. Azimio, after negotiations, nĩ clear. Kĩla kyama kya Wiper kĩkwatie kumana na ũneenany'a ũla ũneethĩiwe vo. Kĩĩ kya kũnewa, eka nũndũ ndikĩelewa. Nĩngũtavisye nakwĩa ve percentage ĩna ya serikali. Na ũw'o wa w'o executive order nĩthũkũmaa. Na ndina, ona ti, vai na kĩndũ kĩna vinya kwakwa kũneenea, nũndũ vai kĩndũ ndesĩ. Kũu wĩ sawa. Katika kĩla kĩendee. Kũu nĩkita kwenda kũtavya Bwana Mũnyasya. Kĩ Azimio, ithyĩ tũineenea Azimio. Ndwĩsĩ we no aneenee opposition ya UDA. Na nũndũ ndyĩsĩ ila siendee UDA, nditonya ineenea mũno. Okay. Kũu kĩ Azimio ithyĩ, kũka kwa Kalonzo ĩngĩ Azimio nĩ kĩndũ kĩnaĩ na ũneenany'a mũnene. Na embwe no ũlilikana vu ĩtina, nĩwoonie ĩvinda yĩĩ Kalonzo watangasaa kana nũkũũngama ũsumbĩ. Nĩwoonie Senator Gideon Moi there. Na Senator Gideon Moi ethĩĩtwe vo katika ũneenany'a ũno. Na ndiũlilikany'a ũndũ ũngĩ. Nĩkw'o Azimio no nĩmĩneenea nũndũ nĩnĩsĩ na nĩnĩsĩ mokataba nĩsomete. Wasisya Azimio, mbee yaĩ, nũlilikana mavia atatũ. Principal ala maĩ, ala maseũvĩtye original Azimio. Na kyu nĩ kĩndũ kĩ in public domain. Ve other partners in the name of political parties ala Azimio yambie ũseũvwa nĩ President Uhuru na Raila, eh? Yes, and nĩ kenda Mheshimiwa Kalonzo makesa ũka ĩtina. Nĩ kenda mokoseũvya Azimio One Kenya Coalition Party. Erastus, eka ngũlilikanie. Mbee, ve Jubilee na ODM. Ĩla yaneeneaa ũlũ wa Azimio. Kwoou ũineenea Azimio, you are right on that bit. Yes. Lakini vai One Kenya Alliance. Yes, OKA. Ĩla yaĩ na Mheshimiwa Kalonzo. Wiper. KANU. Yaĩ na KANU. Na Kenya. Yaĩ na Kenya. Na ve na kyama kĩ kya Njirongo, ndiũkĩlilikana. Yu walilikana, asu ano maĩ na coalition yoo, ano angĩ maĩ na coalition yoo, yes, na mesa ũka pamwe maseũvya this coalition. Ĩla ĩnaĩ na certain principles, major principles. Kwoou nũndũ tene, ĩ decision ĩĩ ĩno ya kũneenea ya Kalonzo kwĩmbwa naĩ anatangaza ũsumbĩ, na asyoka aumya ũtwi wake, aasya yu nĩwalika ĩngĩ. Kĩndũ kyu nĩkĩneekie Mũkamba kĩtendo kĩseo na kĩtendo kĩnene. Nĩkĩ? Ũkuma kuku nĩkũnatumie maneenanie manene au. This percentage yooka. Eh? Weethĩa nĩtĩsĩ nesa, percentage ya serikali nĩ kĩna. Na ũtheo wa vuvu nĩtĩsĩ ve na kĩna, na kĩna, na kĩna. Tofauti ya mũkatava ũno wa kelĩ na mĩkatava ĩla yaaĩmbwa naku ĩtina, nĩ kana atongoi maendaa makaneena privately, makatũmĩa andũ angĩ maka negotiate, makoka ta principles, maka approve, na kĩndũ kyu kĩisainiwa, na kyasainiwa mwene nthĩ ndesaa ũmanya nĩ kyaũ kyaĩ mũkatabanĩ we. Lakini ũno nĩ kĩndũ kyambie ũmekĩwa public. Wethĩa nĩ tũ expect. Yu ona vakesa ũtw'ĩka katika principles amwe, ve amwe menda violate. Kĩmbwa kĩĩ in public domain kana ve mũndũ wachengie ũla ũngĩ. Kũu ndikwelewa mheshimiwa nĩ kana wĩw'ano ũla wĩvo oyu, ti ta ũla waĩvo tene. Na, yes, kwa woni waku wĩona mwĩesa ũthaũkwa ĩtina. Nũndũ kwĩ asyaĩĩsya makwona, nũndũ mheshimiwa Kalonzo athĩtwe mwanya ũte katibanĩ, nĩ kwona ona ĩtina wa Raila ũsinda. Mwanya ũsu, makasya yona wĩvo, mwanya ũsu. Kyu ũneena no kĩthĩwe. Lakini lilikana, vu mbeenĩ, syĩndũ ii yembwa syĩ in public. Kwa ngelekany'o, kangũnenge mkataba ũla waĩ wa 2002, ĩvinda ya NARC ĩisinda. Masainĩie kĩndũ, na tesa ũkĩw'a andũ mambĩĩe ũneenany'a. Na yu mambĩĩe ũtaanĩsya. Nĩw'o tambĩĩiw'a ya, vaĩ prime minister syathanĩtwe. Lakini tofauti ya kyu na ĩvindanĩ yĩ post katiba kaa twĩ nako, ka 2010, nĩ kana andũ nũũsaini na mwamina ĩw'ana nĩkĩ nĩ kĩndũ ũũtwaa kwa Registrar of Political Parties. Office of the Registrar of Political Parties. Na nĩ kĩndũ kĩũtangaasĩwa ene nthĩ ma Kenya. Okay. Ũkethĩa ĩtĩsĩ tĩikũna ũsakũani andũ maka expect kĩna na kĩna na kĩna. fair enough, eh? Yes. Aya, na ĩndĩ Mheshimiwa Maneti ndanamba ũka kwaku. Nenda kwamba, by the way, ndilika Mheshimiwa Manzo yanandũmĩa SMS yambĩa nĩmũkethye mũno, e nthĩ ya German, nũkũsyokethya. Na ĩndĩ ũngĩ, ngethi sya syĩ mwanya nĩ kuma kwake Bwana FM Fred Mbatha. Nĩona andũ maingũlya ũmũnthĩ Bwana FM aiva mũtaalamu ũla twĩthaa nake wa maũndũ ma ũteti. FM, ve o maũndũ angĩ mamũkwatie kwendanĩ kwa Ngai, tũketha twĩkomana nake wa kyumwa tũkethĩwa nake. Avikie na kũndũma ũu, ambĩa nĩ mwene pole kwa ala mũkũlya. Kwoou, mashabiki ma Bwana FM, nũkwĩthĩwa aisyokethya tũkĩte na ĩndĩ Mheshimiwa Manzo nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtũlilikana vaa ĩkũmbĩnĩ. Ambĩa ngethi sya atongoi asu mũno. Asante. Mheshimiwa Maliti. Mũnana witũ. Ndinesa kũne mwanya ĩũlũ wa, asante, mawoni ma ene nthĩ. Clearly, nethukĩĩsya ene nthĩ. Nĩneew'a kana katika andũ 10 ala makũna simũ na ala wasoma katika YouTube, andũ mũonza me katika Kenya Kwanza, andũ atatũ me katika Azimio, na nĩngĩ wasoma tĩthukĩĩsye vaa. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kũweta nĩ kana agreements ii syĩkĩtwe katika Office of Registrar of Political Parties iyĩsa kũsupersede katiba ka Kenya. Kwoou isu no agreements sya kũete political hygiene, nĩkenda wĩse kwĩthĩa syĩndũ ila tũkũandĩkana vaina kyenga kingĩ. Lakini wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, wamina ũya kĩthitũ na wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, na nĩwonie kĩla kĩendeeie kya President Uhuru Kenyatta na Ruto, ũla nĩ deputy president, a constitutional office. Yes. Na wesa kwĩthĩa Ruto, term ĩno ya mwiso, mainathũkũma nesa na president. Kĩvĩla wathĩtwe kya ũminista. Ona ũminista no ũle ũvĩtũkĩthw'a nũndũ mbunge nĩyo ĩvetea. Ũũ Kalonzo mwakane wa ũminista akesiw'a katika mbunge avetewe. Ambe ũkũlw'a ĩngĩ makũlyo. Akũlw'e yu wĩtawa ata? Ũthũkũmi waku ũilyĩ ata? Nĩ kenda atw'ĩke CS. Nĩ lazima esĩle. Na yu ũkenda ũmũvalũkya, nĩ ũmũvalũkya kwĩsĩla mbungenĩ. Ũkasyoka ũkea mbunge, mũndũ ũũ nĩw'o nĩtietie kĩvĩla. Lakini mũndũ ũũ nũndũ ndiũmũtrust. Yu nĩkũnĩte siasa yu. Yu nĩneenete ĩũlũ wa siasa. Nũ siasa itei. Nũndũ siasa. Nũndũ itei. Siasa itei na Mwangangi wĩsĩ. Itei. Yu akamea mũndũ ũsu ndakavĩte mbunge. Na wamina maũvalũkya, nyie nĩna ũpromisĩte kĩvĩla kĩĩ nĩngwenda ũkũnenga kya CS. Yu ndikwelewa mheshimiwa, nũndũ siasa no nĩsieleawa. Nũkwelewa siasa. Mheshimiwa Raila no ya mbunge. Mũkavĩtũkĩthya. Ti siasa, isu siasa. Iu nĩ siasa. Wona kĩu no kĩkĩke. Ĩ, kĩu nĩ kwĩkĩka. Ũkethĩa nũnapromisĩte kĩvĩla kya CS, kambĩa we, ngaũnenga kĩvĩla kya CS. Na ĩsyĩtwa yakwa aine appoint ta CS. Aine appoint ta CS. Na ĩsyĩtwa ĩtwawa mbungeni. Na mathi vaaya katika vetting ya mbunge. Wĩsa ĩthĩa ve nũsinĩte. Nĩ siasa. Yu ngũmbundĩtye siasa. Wĩthĩa nũsinĩte aumea, ũkamea. Mwana ũsu, nũimanenga dosia. Mwana ũsu ndavĩta nũndũ wa kĩna kĩna. Dosia. Wĩvalũka. Wooka kwakwa nĩũka ũkwĩa, ndina ũnae wĩa. Ĩĩ. Na mbunge ndĩũvalũkile na katiba ka Kenya kayaĩtye. Nĩ kenda ũtw'ĩke CS, nĩ lazima wĩsĩle katika mbunge. Na Mwangangi wĩsĩ, nũndũ ũmavetea masi. He knows very well. Mwangangi nĩwĩsĩ. Kĩla kĩngĩ, ũnanthĩnisye, wanthĩnia, wanthĩnia kĩsiasa, wanthĩnia, wanthĩnia. Nĩngũka, ndiũka. Nĩngũka, ndiũka. No mpaka wĩsa ĩthĩa nĩna level ĩla ngũsyaĩtye nayo. Ngamanya ndiũ trust nũndũ ndyĩsĩ ũnĩ ũkasya ata. Okay. Yu kwoou namina ũsa kĩvĩla kĩĩ, nenge ĩvinda. Ĩĩ. Namina ũsa kĩvĩla kĩĩ, namina ũtw'ĩka mũsumbĩ. Namina ũkyosa yu natangaswa natw'ĩka mũsumbĩ. Nĩndonya ambĩĩa ũtũmĩa powers sya mũsumbĩ kũgroom mũndũ ũngĩ kĩsiasa, ĩmwe aumĩte katika region fulani, kũgroom mũndũ ũngĩ oke akũ overtake. Na within a period of 5 years, ndiũtw'ĩkĩthya kĩndũ kĩnini mũno, mũsumbĩ e vinya mũno. Na ndiumĩlye mũndũ ũngĩ. Kwoou ii nĩ siasa. By the way, Mheshimiwa Maliti, wĩneenela, pe kĩndũ nonie o nthĩnĩ wa mitandao, kuma kĩsesenĩ kĩmwe kya ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Yeah. Kĩtasya kana Kalonzo nĩwaisye ona nĩwe nĩwaendee na kwĩyũmbany'a kũsucceed Raila Odinga 2027. Yu, talk ya mũthemba ũsu nĩ democratic. Of course, Kalonzo ena right ya kwasya aketie kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Lakini kĩu kĩyosawa nesa na andũ ala mekwenda embwa Raila akasinda. Na vaa twambĩĩe kwasya embwa, nũndũ ndanamba ũsinda. Yeah. Embwa akasinda. Kĩu kĩisa kwoswa nesa na andũ asu nũndũ ĩmesĩ mbwe Raila akasinda akethwa ayenda ũi second term. Kwoou no mpaka wĩthĩe eoswa na suspicion. Lilikana ĩla Kalonzo waneenie na yĩ on record, asya kana natetheew'e, na aneeneie nĩ asya ĩmwe. Asya, ndetheesyei ene nthĩ kũete ayũmbe ma Wiper. Aneenie vaa Machakos, ĩĩ, ayũmbe, mathikoni fulani, ĩĩ, mathikoni fulani ma Wiper. Nĩ kenda nalika vaya katika mbunge, Laila, ndienda ũminĩa. Ndawetiu. Nĩwawetiu. Nĩwawetiu. Yu syĩndũ isu nĩsyo katika siasa sietae suspicions. Na yu power ndiendaa mchezo. Na mina ũtw'ĩka president, na wĩ mũndũ ũnthaũkangi, ũnthaũkangi, ũnthaũke. Ũkwĩ on demokrasia, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩvĩla kĩĩ kyakwa ĩnekalĩla nesa. No mpaka nĩ mbanthe ũndũ ngũdeal naku. Na nzĩa ĩmwe ya ũdeal naku nĩ kuhakikisha kana either nĩwa toe the line, kana nĩnakwĩkya vaya nza. Fair enough. Ve kĩndũ ũkwenda ũweta, eh? Nenda kwasya atĩ kĩvathũkany'o kĩmwe kĩnene vyũ na already nĩwĩsĩ kana Azimio na Kenya Kwanza nĩ syĩndũ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o ta ũtukũ na mũthenya. Na yu kĩĩ tũendee ũneenea nĩ kĩvathũkany'o kyu. Kwasya atĩ kũũ kwitũ Kenya Kwanza tũineeneaa vyũ. Ĩkwatya twatũmĩa saa ĩmwe tũineenea cheo kya chief CS kana chief minister. Na Mheshimiwa Maliti aweta ũseo, onesa asya atĩ, ũyĩsĩ ũtw'ĩke chief, no mpaka wambe ũtw'ĩke CS. Kũtw'ĩke CS, ũkesĩla o vaa mbunge ũvetiwe nĩ ma MP. Na ma MP, we ndũketha wĩ na ma MP mavĩtũkĩte 12. Angĩ maketha mene. Aketha ma andũ ala nĩneene yu in the unlikely event ĩ Azimio ĩkesya ũtw'ĩka serikali. Maketha ma Jubilee na Raila asu angĩ monthe. Aa 12 maĩsya ũvĩtũkya CS ya Kalonzo. Kwoou kyu kĩtawa kipumba macho. Na yu twasya kũu kwitũ nayo tofauti nĩ o yu tũendee kwĩka nyamũ syĩkwĩtwa economic forum, kũneenea na mwene nthĩ. Yu twoosa kĩvĩla, inyw'ĩ ta andũ ma Kitui West mũkakwata kyaũ? Na tũkekĩa miradi, tũkekĩa ivĩla ila tũkwenda kũya masilikalĩnĩ. Na ĩndĩ vaa ũlangũ no twĩsĩ ta mbaĩ ya Mũkamba ĩkakwata percentage myaũ. Ti cheo isu sya CS, chief CS, ndĩsĩ ũkatw'ĩka kyaũ. Na kyu kyo kĩ tofauti ĩla nene mũno vyũ oyu. Na nĩwambĩĩie ũmyona. Mheshimiwa Ruto ĩthĩte ayasya atĩ, ithyĩ twambotie aya maneene ivĩla, naitũ tũineenea andũ vaa nthĩ, nĩ kenda tũkĩlye andũ vaa nthĩ, tũmaete kũũlũ. Nĩkyo kĩtumi tũendee ũneenea economy, ũndũ tũtonya ũsenzya uchumi wa andũ, Mũkamba ũla wĩ vaaya Mwingĩ Kitui, nĩ kenda tũkĩlye. Na yu vandũ va ũneenea kĩndũ kĩtevo, nũndũ nĩsĩ twĩneenea kĩndũ kĩtevo, kĩkĩ syĩndũ ii sya Wiper na syĩndũ isu nĩ syĩndũ itevo. Ti ũseo kwĩtha very hypothetical. Yu, we have spent a lot of time twĩthĩte hypothetical, twĩneenea vathei. Asante, Mheshimiwa Ben. Vove na ĩthangũ. Mheshimiwa Mwangangi. Syĩndũ ilĩ. Nena tũmine vau, nĩnekũlya ĩva. Yes, syĩndũ ilĩ. Kya mbee, no ũneeni wa Ben. Ti ũw'o. Nũndũ nĩnoonie ngavana wakwa Alfred Mutua, Daktari, asya we nũnegotiate yaĩ wĩsĩ, na asoma mkataba ũla wa sign. Onetwe, athĩtwe minister, lakini akekĩwa caption vu nĩ lazima kuma vaa Ũkamba ete kĩna. Ala ma Western twĩte na nĩtũnaonie. Kwoou ti ũw'o kana timu ĩno ĩngĩ ya UDA na syama ila ingĩ, kana maineeneaa ũtongoi, maneeneaa ũtongoi. Kĩngĩ nĩ kĩla deputy governor wa Masaku waneenea. Na no kyasyokewa nĩ Mũnyasya. Ĩndĩ Ben, Mwase. Ben Mwase, sorry, sorry. Ti ũw'o chief minister akavetiwa ĩ mbunge, na kana chief minister akembwe cabinet, nini, e cabinet secretary. E cabinet secretary. Ũw'o waw'o nĩ kana vanaĩ kĩndũ kĩtawa BBI. Na BBI nĩ kĩndũ kĩ kuma kũũya kwĩ mwene nthĩ, nĩ kana kyũke kĩtw'ĩke kyavĩndũa. Kyamina twĩ ndũ according to proposal ĩla ĩnaĩ vovo. Ĩsu ndĩ vandũ members of parliament, unless ĩ constitutional changes ila syĩsaũka syĩse kũete ovisi ũũ wa chief cabinet secretary, wĩmbwa ũyasya mũsumbĩ anominate na itwaa mbunge. Lakini nũndũ oyu tĩinamba ũmanya ĩ, in case changes ino syesa kũka katika katiba, ikathi, mbweka, mbweka, Waini Ben. Kidogo tu, eka amine. Relax, relax, ngũnenge seconds sya kũ reply on that. Okay. Ti use. Nenda amine. Katika, embwa nũsyaĩtye nesa. Mkataba ũla ũsainĩtwe nĩ Azimio, ĩ premise nĩ kana constitutional changes ikembwe vo. Nũmbĩthukĩĩsye. Ethĩwa Azimio ĩkembwe ĩtonya ĩkata kũsinda, na not necessarily kwĩkwa mawalyũku kwa katiba, mawalyũku kethĩwa vo ketha Azimio ĩkasinda. Ĩĩ, nũndũ ũyasya kĩu nĩkyo kĩvo. Ĩĩ, nũndũ nũũlilikana, asyaĩĩsya nĩmeũlilikana kana ve kĩndũ Azimio yaĩtye ĩla ĩkwasya nĩkwenda ĩkĩĩa ũlũlũmĩĩlu na kũete more resources mashinani, leave alone even issues ino sya opposition. Kwoou isu nĩ syĩndũ imwe syenda constitutional change through a referendum. Ũmbĩthukĩĩsye? Kwoou nĩendaa kwasya, Maleti, kĩla ũnũkwasya atĩ chief minister akambothi, na ĩ lazima embwe minister, eambe embwe nzambo imbunge akekalĩ. Isu the normal cabinet secretaries. Normal cabinet secretaries. Asu mo mamina nominate wa mũsumbĩ, masyĩtwa matwaawa mbunge nĩ kana makavetiwe. Lakini in this new arrangement, ĩla ĩsainĩtwe, chief minister kooka through, one, nĩtonya kũallocatiwa those duties mbee ũ election yo yathela ũu through an executive order awaiting normalization through a referendum. Kũu, o kidogo nĩ kenda Maleti ũsũnge. Kidogo, kidogo Ben na Maleti. Wenda kwĩasya kana Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kethĩwa Azimio ĩkasinda, kĩno wathĩtwe ona mbunge mekethĩwa na kwĩkĩa kyavo kana mamũvĩtũkĩthye kana mamũvalũkye, wĩasya kana kĩu kĩkethĩa kĩ kyaũ, masinda nĩ through executive order na nĩ automatic. Nũndũ nye kwĩana nũndũ nĩsĩ nĩ kana wamina kwa appointwa, no kĩsĩla mbunge executive order. Nĩkwĩa ĩ? Yes. Nĩkwĩa Erastus. Tĩneena kĩndũ kĩmwe. Ĩla ũkwĩa ndikwĩa executive order, nĩ teno ĩna Doctor Fred Matiang'i. Isu mũsumbĩ ayĩka, that one he can, no, isu no akũne through an executive order. Lakini vakatw'ĩka position ĩno, na embwa Ben a lawyer, he can confirm this. Vakatw'ĩka kana nĩtwĩmbwe na constitutional changes. Alongside, nũndũ wĩ mũsata ona ĩna syĩndũ mbingĩ. Nũlilikana ona ĩ wa kwongela mbesa kuno kwa account, ku strength development. Yu, katika ĩkamina kwasya nĩ lazima chief cabinet secretary, ũla nĩ wakembwe prime minister. Vakatw'ĩka akanominate wa mũsumbĩ na aithi ĩsyĩtwa yake yĩtwawa mbunge. Yu kĩ deputy governor neenie, no kĩũngame. Vembwe na possibility ya ayumbe wĩ namo vambu, no vakũnwa siasa ila ũkwasya. Lakini ĩkembwe yasya wa ũkasakũa tondũ deputy president ũnũsakũawa ena mũsumbĩ. Ũkethĩa kyu kĩndũ anchored into constitution kĩkwasya lĩ, Azimio yasinda, kũkembwe na position ya mũsumbĩ, mũnini wa mũsumbĩ na prime minister. Iyo structure kembwe yĩliu, ve vinya nũndũ no mũndũ ũnũembwa constitutionally, ate kũnini kũkũna process ĩsu. Ĩkũlyo yaku ya mũthya, ya kana parliament ndĩna role katika referendum na all this. Kũvĩtũkĩthya kĩu kya Ĩsu nĩ important. Chief Cabinet Secretary. Ĩsu nĩ very important institution in this country. Na vai ũndũ ũtonya ũmĩvetanga katika constitutional changes. Nũndũ kũiona referendum law, no ũlilikana, nĩ lazima ĩthiĩ mbunge mbee. Ĩĩ, ĩsu nĩ ũkwatya. Lazima. Kwoou ndũ ũndũ ũvetanga mbunge per se ũkatw'ĩka ndĩna Kwoou nũkwĩtĩkĩla na kĩla moneenea ĩũlũ wa ayumbe kya kũsiĩĩa kĩndũ ta kĩu kĩneenewa nĩ Mheshimiwa Maleti. Ĩĩ, embwa nĩ cabinet secretary. For cabinet secretary. Just normal, ndiũweta ũla wa chief cabinet secretary. Okay. Eka Maleti nĩ kenda we. Maleti. Kidogo, Mheshimiwa Ben. Vanini Ben. Okay. Nĩ kenda nũke kwaku. Kenda respond. Kidogo. Okay. Yes. Mheshimiwa Mwangangi, my brother, enda ũmwĩa, ndisi kana enda ũtwĩa kana Kalonzo ĩtwe akatw'ĩkĩthw'a chief minister ĩtina wa kweethĩwa referendum, katiba kasenzw'a. kana athĩtwe immediately in case Raila atw'ĩka president, akaappointiwa ta CS, na embwa akaappointiwa ta CS, basi akesilw'a katika mbunge. Kĩla kĩngĩ ngwendaa ũmwelesya nĩ position ĩno ya Matiang'i. Position ya Matiang'i no allocation ya extra duties by the president. Ĩsyĩtwa ya Matiang'i kĩ appointment yaasenzya from the cabinet secretary in charge of interior. Akitĩte kwongelwa extra duties nĩ president, ila itonya withdrawiwa anytime ikanewa mũndũ ũngĩ. Kala kangĩ ngwenda ũmũcaution Mheshimiwa Mwangangi nĩ kana e aware kana president nĩwaappointie andũ metawa Chief Administrative Secretaries. CAS. CAS. Na kesi ĩsu yatwawa kotini. Ĩla yaendie kotini, ve mũndũ wa questionĩte position ĩsu nĩ ĩva president ũko create ĩte katika katiba. Koti wai wasya, that position is unconstitutional. Koti wa pass kana that position is unconstitutional. Ũvathũkany'o wa Kwoou kũea ngewa ya kĩvĩla kĩte katika constitution ya Kenya wathĩtwe, vau wĩkitĩte ũkengwa. Aya, Mheshimiwa Ben. Unless, yes, unless Mheshimiwa Kalonzo oketeele to the referendum, na kĩu ti kĩndũ kyatũngwa kwa ene nthĩ. Ene nthĩ nĩmatonya ũvalũkya kana makavĩtũkĩthya. Ona yu o ũndũ. Yes. Aha, Ben, ũkwa mĩtũkĩ ĩũlũ wa kĩu, nenda tũsenzie nginya. Ona kĩndũ kya Wiper kyeka kũmanga. Nũndũ mũtumĩa, na by the way, for your information, ndi wakili. Lakini ndi ignorant. Yu, ve syĩndũ wasũngĩa vaa na wesyaĩthya. Ona enelewa nĩkyo kĩũtuma andũ maithi kwĩkĩthya ma running mate moo interview. Nũndũ ve syĩndũ imwe o to bare minimum waĩlĩte kwĩthwa wĩsĩ, wĩtw'ĩka deputy governor wa mũndũ, kana o mũmbunge, at least sitaĩlĩte kũ need wĩ wakili nũndũ atĩ mũtumĩa already nĩwa disclose kĩndũ kana vaaya expectation. Nakyo kĩtumi ngwasya tweke kwĩtha twĩ very speculative. Eka ũtinda twĩneenea syĩndũ syĩ based on an uncertain outcome. Yaani, twoosa kĩvĩla, Raila atw'ĩka mũsumbĩ. Ĩla ĩke enable appointment ya Kalonzo, atũtavya kĩndũ kya mbee. Na nĩkwakya tinya nachanganyikiwa peke yangu. Kya kelĩ, yu mũtumĩa e argue to ta ĩsyĩtwa yĩĩ yĩtawa chief cabinet secretary, to tese no an elevation ya cabinet secretary. Yaani, ũyamba ũtw'ĩka cabinet secretary, kĩndũ kya mbee. Na ĩndĩ ũitw'ĩka kyaũ? Chief. Either by operation ya law through a change, tesu ũkwasya referendum, yĩmũ establish direct as a, to tumĩte ta prime minister. Kana by executive order yu ũkeũweta. Meaning you already, we yu, wĩ chief, wĩ cabinet secretary. Na ĩndĩ through an executive order, ũinuvwa, wĩnewa extra duties. Yu, etha nĩwatũtavya kana Kalonzo anaendie kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩkatuma referendum yĩkwa. Nayo ĩsu nĩ outcome ĩte certain, na it is premised, nayo wasya, I'm using your word, it's premised on an outcome of a referendum. Nayo which that referendum is also premised on the outcome of the general election. In short, no, o ĩla nzeve o ĩngĩ, twasya o vala vandũ. Kĩndũ kya mũtumĩa nĩ kyũmũ, na anyway, yaliyo ndwele sipite. Mheshimiwa, baba nĩ yaliyo ndwele sipite. Baba nĩ kũlya. Manĩte and Ben order. Ask Honorable Mwangangi, he is saying the Azimio Pact, where SKM is the chief CS, is safe with ORPP. So when was it re-edited and redeposited with ORPP? Has the fresh Wiper demands been included in the Azimio Coalition Pact? No. And when? What, which, and how many CS positions have been offered to SKM? Lastly, Wiper's position on the Kiema Malombe gubernatorial tussle. Mheshimiwa Mwangangi, nĩwati nĩwethukĩĩsya makũlyo asu? No. No ũsũngĩe na mĩtũkĩ. Eka nĩsũngĩe yĩmwe. Yĩla nakwatie clearly, ii ya Malombe na Kiema. Angĩ nũnakwate vayole? Na kũlyo nĩ makũlyo elĩ. Okay. Kana na atatũ? One, two, three. Atatũ. I think nelĩ. Ĩĩ ya katatũ yĩva? Ve na ĩ, ĩno ya CS meana ata ala maofetwe kwa SKM, Mheshimiwa Wiper. Then fresh Wiper demands. Ila Wiper ĩna demand ya, like, kwĩtha na cabinet secretary 20% ichaũ, kũlya ĩ, nĩsya include nthĩnĩ wa pact ya coalition. Na kĩngĩ nĩ, he is saying the Azimio pact where SKM is a chief is safe with RPP. So when was it redeposited and re-edited? Eka ngũsũngĩa. Mbee nĩneew'a. Ĩkũlyo ya mbee nĩ, na ĩthĩ lead ya kelĩ. Nĩ kwĩo. Ĩsu nĩ decision, they almost finalized. Na decision in a few days from now, ngembwa ndonya ĩkala vaa na Kenyans makembwa matonya ku access document ĩsu publicly. Kũu nĩ kĩndũ kĩendee. Nĩ kĩndũ kĩendee, lakini nĩ kwĩa what is already there and agreed. Kwoou, ĩla thĩnĩ ũthi kwa Office of the Registrar of Political Parties, ĩsu nũimbwa wĩsĩ, na information ya nĩ CS yana kana percentage ya serikali, ĩsu kĩmbwa kĩ black and clear. Nĩkwati nĩ wa mũsũngĩ ĩsu. Kwoou, ĩĩ ĩngĩ ya ĩkũlyo ĩĩ ĩngĩ ya CS. Kĩema na nani? Isu nakwĩa nĩsi, once it is deposited, kwoou isu syonthe, isu nĩ agreed, lakini siendee na kĩla kĩndũ kĩendee na once ya mino deposit wana Office of the Registrar of Political Parties, yes, isu nĩ public document. Okay. Kenyan yoyote no kũthi va, akosa, akasoma, na aketia. Aya. Kwoou kĩla kĩndũ kĩimbwa vua tĩimbwa tĩineenea kĩndũ tĩsĩ, lakini yu kĩla tĩũneenea, ĩla kĩw'anĩte na kĩla kĩendee na kũ fine tune. Now, yeah, ĩkũlyo yĩĩ ya Malombe na Kĩema. Yes. What is the issue? Nũndũ nĩsĩ ve nini yaĩlĩte ĩvũthĩwa ũmũnthĩ Kĩtui. Na ndanamba ũlika studio nĩnĩneena na reporter witũ Kĩtui nĩ kana, yes, ĩseso ya ũtala kula no ĩnaendeea, ndinamba ũmanya ũndũ syathi. So no ĩnaendeea sya nomination. Kwoou ũla wakũlya kũlyo enda nĩsũngĩe kyaũ? Lastly, Wiper position, yani, oh, chama cha position. Wiper. Ndisĩ kana wĩna position to speak on that? Kĩla ngwasya ta chama cha Wiper. Nĩ ĩsu yĩ decision ya court. It was a, After Kĩema went to court. Na ĩkaewa andũ mai makasyoke. Na ũndũ chama cha Wiper chama kĩmbwaa kĩtongoew'e mĩao. Ũsakũani ũyĩ ũmũnthĩ, party primaries. Yeah. Kula ii ũtalo. Mai ũtũtavya matũtangasie matwĩe kĩla makwata. Asante. Kwoou ĩsu ti opposition ya chama. Na nengĩ. Kũ comply na court. Twĩaneena mũno, ĩthukĩĩsye na mwene nthĩ measya ata. Oh, okay. Nũndũ nĩmo mabosi maitũ. Nĩnũkĩte kwenyu, twambĩe na Facebook. Twambĩe vaa Facebook, Mũtongoi TV, na ketha ndwesa like page yitũ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa ndaĩa, enda ũ like the page. Kũ like nĩ mana, by the way, andũ aa mũsyaĩĩsye ĩũlũ wa Yana Plus. Kũ like nĩ free. By the way, vai mbesa wĩvĩthasya Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũ follow the page, nĩkenda wĩsĩthĩa nĩtwatumwania nesa. Na ĩngĩ, vaa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Subscribe, twekĩa maũvoo, ilungu ila twĩthaa nasyo, kĩlungu ta kĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, na ila ingĩ, kĩlĩlĩmbĩ, tũathimwe, na ilungu ila syonthe, wasya wa mũĩmi, wĩa nĩ wĩa, syonthe. Syĩthaa vu YouTube itũ ya Mũtongoi TV stroke FM official. Subscribe, ĩsaĩthĩa nĩtwatambania. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ. Andũ ma redio nĩngũmũsomea namba sya simũ. Na wakũna simũ tafadhali, oyu nĩngũmũnenga mwanya wa kũna simũ. Theesya wasya wa TV. Ndavya wĩtawa ata, ete woni waku ĩũlũ wa ũneeni ũla tũendee. Maliti Congrats, Virginia Mwasya. Innocent Mateso yasya Azimio. Wiper tosha, Innocent Mateso, asanti. Ruto nĩwe twĩsĩ ona mwatwĩa ata Gift Mũthũsi. Ngalĩ nĩ Azimio, Maliti onaku wĩ ngũsĩ, Leonard Munguti. Ben, ekana na ũvũngũ vyũ, wĩtũkenga nĩkĩ? You think Kenyans there is no shortage of fools? Ndizo syasya Ben wĩkengana nĩkĩ? Okay. Erastus, Ai, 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 ai. Argument. Na nĩwe, ve mũsyaĩĩsya vano nambokilya etawa Ipman. Ipman ndyĩsĩ, vaa vokaa atongoi onthe. Ndyĩsĩ nĩkĩ ũkwenda ũ discriminate ũyasya tyaĩle kwĩta atongoi ma Kenya Kwanza kana UDA. Twĩthaa na atongoi onthe vaa. So, nĩkyo kĩtumi me vano Maliti wa Maendeleo chap chap. Ala manalikile Azimio o yuyu. Not Azimio, manaumie Azimio mathi Kenya Kwanza, sorry. Na ĩndĩ Bwana Ben, UDA, matwaa Kenya Kwanza, na ĩndĩ Mheshimiwa Mwangangi, Wiper, Azimio. Nĩende na kũsoma maũtũmani menyu. Mwangangi kũtũsola, Benson Musau, ndyĩsĩ wasola ata. Nĩw'o Mwangangi, Ai, ai vana. Nengĩ twaisye tweke umana tafadhali. Aha, Erastus, okay. Sini nasoma. Kwĩtana Kenya kwisha ti kũkosa heshima. Ona asu matwĩtaa kuzimia. Politics is a game of words and the winner takes it all. Okay, Ipman. Tosha Wiper. Ehe. Nake mũndũ ũnũĩtwa Joshua Kyalo asya Mũnyoke asya Azimio tosha, Ũkambanĩ nĩ Ruto, kai ũsoli wa Wiper Japhet Cheti, Erastus Kethi atongoi asu, next tuetee kiongozi wa Roots Party. Okay. Kiongozi wa Roots Party. Mumwezi. Ũsu we nĩ shabiki wa Roots Party. UDA tosha, Vini the principal, Wiper tuko ndani, Musyoki John, Mwangangi unapotezea mama kura. I welcome Maleta and Mwangangi on Sunday. Yes, okay. Hapo Azimio kuna blackmail. Hata David Murathe alisema hakuna position ya chief cabinet secretary. So Kalonzo ethe achene Paul Kesiangas. Kwoou Kenya Kwanza ĩnathie Mudavadi chief minister o mesĩ yĩ katibani. Mbona wana accuse Azimio then? Aha, by the way, atũkĩte ũneenea kĩu. Mheshimiwa Maleti na Mheshimiwa Ben. Kĩu kya Mheshimiwa Musalia Mudavadi onakyo kĩ katibani. Masakũ twĩsĩ kĩamba, James Nyaga, Wavinya tosha, okay. Katangi, Ruto is a man to watch, Simon Mbata, Maleti tosha, Engineer Stephen Ndwiki, Azimio all the way, Manu Emmanuel, Gachagua anaisye tũkura twa Ũkamba nĩ tũnini, asu ma Kenya Kwanza measya ata kuhusu ndeto isu, Jeremia Muia, aha, kethya atongoi asu sana, Levi Comedian, Dennis Makau, ndisoma ũtũmani ũsu waku. Etha nĩwenda ũmanya kĩla mwana ũsu aweta, enda ũsisye vu Facebook. Ketha Kalonzo ananengwe Chief Minister UDA, Maleti mungesema nini Ũkamba twĩsĩ Wiper? Okay, Erickson Nthuku. Joyman Musilu, kĩu wendesye mũtandaonĩ ti kĩseo. David Musafi, UDA, vate kũvĩngĩĩswa ndani. Na ĩndĩ andũ ma simũ ambie kũna simũ, nĩngwosa simũ itatũ. Okay. Kanini ve simũ? Ehe. Okay, aya, twambe osa simũ. Twose simũ. Twĩw'e andũ ma simũ measya ata. Aya, Victoria Makau, twetele simũ. Eta sitavya atongoi asu Ũkamba ithyĩ tũkachezete, nĩtũkachezete nũndũ kĩla vandũ nĩtwovyetye. Tavya Ben aekane na siasa sya nĩ mĩw'ĩle, ithyĩ twĩ UDA. Okay, twose simũ. Hello, mũtongoi. Hello? Ĩ, na kwa ũkũneena ũsu, nũkwĩthukĩĩsya. Twose ũla ũtekwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello? Nĩwasemba. Twende, twose simũ ĩngĩ. Aya, twose simũ ĩno. Hello, mũtongoi. Hello, mũtongoi. Watinda ata we? Hello? Watinda ata? Natinda nesa. Ĩ, wĩtawa ata na kũna simũ kuma va? Nĩ James Mũtũa kuma Uamani. Aha. Matũngũlũ. Karibu. Aya, woni wakwa nĩ Erastus atongoi ta ũsu ũkwĩtwa Mwangangi. Enena na woo mwingĩ mũno, na amanye Akamba twĩ UDA tũkolete kyama kya kwangangwa, nũndũ we ona ndeũmanya ũtũngĩa makũlyo atongoi ma mũthemba ũsu Erastus kotũeteete andũ mesĩ siasa. Asante. Aya, atwose simũ ĩngĩ. Hello? Hello, mũtongoi? Hello? Akwete kwĩyĩthukĩĩsya. Tafadhali ndoya kwĩyĩthukĩĩsya TV-inĩ. Eh? Kwa ndaĩa. Eh? Please. Hello, mũtongoi. Hello? Kanini? Hello. Yes, watinda ata? Nesa. Ĩĩ, twĩneena nao. Tonge, mbambo nge, nĩneena na Tito kuma Katangie. Yes, Tito. Ngethesya atongoi asu. Maũketheka. Ndũngũlĩsya Ben ye. Ĩla manathie na Ruto yo wa mbee kũtangaasa Musalia tokethe chief minister ĩ. Kuma mwathaa kĩndũ kya mana. Nũũsũngĩwa. Alafu ndũmbĩa Mwangangi ye. No ũkĩte ta deputy governor Machakos. Na emekio atwĩkĩa lami kuma Katangi mpaka Kĩthimani. Aya. Asante. Nĩ mũvea ya mũthya. Nenda ũsoma maũtũmani ma YouTube. Hello, mũtongoi. Hello. Ĩĩ. Hello, mũtongoi. Ĩĩ, twĩneena nao. Wĩneena na Lazarus Mũthĩni kuma Mwea ĩ. Ĩĩ, karibu. Ĩĩ, kuma Mwea. Ĩĩ. Na Lazarus kuma. Aya, ũkwete kwĩthukĩĩsya. Nĩtwĩw'ie wĩtwa wa Lazarus. Kalonzo ĩ. Kalonzo ĩ. Kalonzo ethaa atĩĩe kyaũ kwa ODM? Aya. Asante. Aya, kanini. Mbongamĩlya vau. Na ĩndĩ twĩneena ve ũtũmani walika vaa. Brother Erastus, kethĩa atongoi asu na ũkĩmea nĩmekwatĩsya ũseo maimantha ũtongoi. Ehe. Nũseo makaweta ũndũ Akamba makatonya kũtetheka nĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kana Azimio. Ehe. Nĩ kana meke ũtwi wa vala meũkũna kula mesĩ makakwata kyaũ kĩla ngalĩko. Asante, Fred Mbatha, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Aha, ũsu nĩ ũtũmani wake Mbatha, nĩwatĩle mwewa ũtũmani wake. Naye mũsũngĩa kĩu. Katũsye nayo YouTube measya ata? YouTube nĩona mwĩ aingĩ vyũ, nĩ mũvea. Personally, ũtũmani ũsu, eka nũmanthe vala wathi. Personally, I think Raila will betray Kalonzo once again. Fanuel Mutie. Nake mũndũ ũnwĩtwa Jackson Mutunga. Ũsu esũngĩa mũsyaĩĩsya ũngĩ. Kana nĩ ũla ũkwete ũtũmani ĩũlũ. Congratulations to Mwangangi. Now he has recollected himself. Ekũna syĩndũ nesa. Yu ĩndĩ eneena ũkweli. Otherwise, Ruto tosha. Steve Kim. Nake Cecilia Kiema, it's hard. What a contrast. It's hard work to be a Kalonzo supporter and defender. Pole sana Mheshimiwa Mwangangi. Ezron Kioko wa Kioko, Mũtitũ wa Ndoa, twendee nesa na kura sya nomination nĩtwakũna na vala nakũnĩa andũ 26 ma, ai, okay. Ezron, ũsu yasya kula sya nomination Kĩtui makũna nesa. Na ĩndĩ nĩkwĩtha ndimũtavya ũndũ syathi. Oh, okay, okay. Makai makwa, kũlũmai nyie neteele thooa wa lĩu ũthee, nĩsaa kyavu vate budget. Fidelis Musyoki. Wazanga weteele maisha mathee. Na ĩndĩ Kalonzo and Kalonzo, Raila will treat you abnormally after election. But najua Kalonzo hajawahi support Mutua akapita. So wataanguka mapema sana kama kawaida. Twambie na Mheshimiwa Ben, ve asyaĩĩsya meũkũlya ĩ, onake Musalia athĩtwe o kĩu kya Chief Cabinet Secretary. Athiwe nũ? Ndwĩsĩ ve syĩndũ sya makaseti na ve official statement. Erastus, siwonie vandũ official UDA kũneenea ivĩla na kĩla syathanĩte? Kaa ũsomaa kasetinĩ. Kũisu wena sya speculations. We ndio kũlya kaa wonie kyama kya UDA kyaumĩtye official statement. Na ti UDA nũndũ nĩ Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, kyumĩte official za statement coalition. Sya ivĩla sya chief, CS kana syĩndũ sya mũthemba ũsu. Isu nĩ speculation, asu nĩ maũndũ ma makaseti. So tũikwenda kwĩkala vaa nasya ĩ, twĩkala vaa twaneenea speculation na maũndũ ma gutter press. Kwoou andũ ala mathĩtwe tũneewie twoona maathwa yu nĩ Azimio na Wiper na Kalonzo. Tũikanene, tũika create story itevo ngalĩko ĩngĩ ya Kenya Kwanza. Kati ya isu nĩ opposition yakwa. Okay. Mwangangi. Kĩndũ kya mbee nĩ ũw'o wa w'o na ĩ in public domain. Na kĩndũ kyũkyu, I think mũtongoi ya UDA, no, andũ ano ve kĩndũ nĩkũlye my fellow panelist, nĩmũkũlye source kana vala mumĩtye maũvoo aa, mwambĩa ĩ, syĩthĩĩtwe syĩripotiwa mũyona. The same, nĩngũlilikany'a ala matũsyaĩĩsye, ala meũkũlya Musalia nĩwathiwe o the same. Nĩw'o nĩwathiwe. Nũndũ nĩ pe kya UDA yumie mũsumbĩ na mũnini wa mũsumbĩ. Na mwana mayumya kĩĩ, na mwana kĩndũ kĩnaetie debate ĩnaĩ nene mũno. So, bwana Mwasya, no ũseo timbwe. No, embwa, ũndũ ũũ accuse yaku mbwe nde informed. I think nĩwe you are highly Iko. Okay, okay, okay. Uta brother. Eka so, nĩsonge mũtu, twasya kĩngĩ, atĩ. Kĩngĩ, yes. Kĩngĩ. Mwangangi. Nĩnonie on the same. Nũndũ Ben nũkekwasya mũno UDA me vaa ũlũ maineeneaa positions. Ĩnonie my deputy governor here na my His Excellency the governor wa Masaku. Mai flash, maisomea ene, Kenyans na the world. Nĩ ta saini kĩ, na out of kĩ, ithyĩ twĩna kĩ. Na kwanza wethĩa nĩngwona my deputy governor via, kwanza ew'ĩte mũyo mũno ĩ kĩndũ kyu, na namũsisya, nĩwĩsĩ nĩnĩsĩ ĩla wĩ mũtanu. Nĩone kĩndũ kĩmũĩthĩtye mũno. Lakini wew'a Ben ineena, mavu maineenea oppositions. Siasa, mũikakengwe ala matũsyaĩĩsye, siasa nĩ kĩndũ kĩtawa interest. Na interest, vaa nĩ ngũ quantify. Interest, no nasye ũmũnthĩ, ndiĩtĩkĩla position ĩno, vate kĩ na kĩ na kĩ, nũndũ ndũũka wose ũnewe position ĩĩ, na mwa andũ ala makwatĩe kana nthĩ yaku ĩla ũ represent, kana aatĩĩi maku ala makwatĩaa, vai kĩndũ. Kwoou, Bwana Ben, ona vala ũũngamĩte, ũũngamĩte nĩ ũndũ wa interest. One, personal, ĩngĩ ya mwene nthĩ ve kĩla wenda ũthi kwĩka. Kwoou, aya. Nĩasya atĩ, Ben, ndwĩ ũnamina? Nenda ũsũngĩo vu nĩ kenda wĩthe nĩ clear. Ĩĩ. Vayaĩtha official party position ya kĩla kyanengiwe Musalia kana kĩla kyanengiwe Mutua. Mutua naneenee kĩla we ũnaendie ũneenea, ũna negotiate. Ii ngewa ndiasya kona sya verifywa nĩ kyama. Kaa maliti ma twesie kona kyama ki verify. So ndikwenda ũneenea syĩndũ ila sisomawa gazeti. Nĩasasya kĩvĩla kĩĩ kya chief CS tũnatangaasiwe nĩ presidential candidate wa Azimio kĩĩ kya Kalonzo. Kwoou that, if that source is not reliable enough, who is? Tyo, so, okay, tũikaneenee syĩndũ sya UDA syathanie ila twasomie katika Standard na Nation kasyo. Tũneenee kĩla tũnataviwe nĩ Raila na maũndũ angĩ, tũyeka namo, nĩkenda ĩsyĩthĩe twathi mbee. Ĩ, kweli Ben ni politician. A real one. Nũndũ ĩ. Mwangangi nene. Yĩmaanisha, my governor, agreement ĩla ũnasomeie ene nthĩ. Ana nĩasya o na maũvoo asu mwena wa no tĩkĩwe tĩkona katika this screen. Ũimini my governor ana flash ya kĩndũ fake, ũnwasya, kĩno ĩkyo teew'ana na tũijoin Kenya Kwanza, na ĩkyo asoma. Ben, wiwe mini o mini, isu syĩndũ inaĩ sya governor wakwa. Mheshimiwa Malete. Katika negotiations isu, positions isu inaĩ the main issue. Yes. Isu inaĩ the main issue. The main issue inaĩ. Oh, wasya ti isu inaĩ the main issue. The main issue. The main issue inaĩ, watw'ĩka president wa Kenya, nĩ kyaũ ũete Ũkamba? That was, and I was there. Naĩ vo, na I was on the table. Na during the negotiations, twa articulate mathĩna ma vaa Ũkamba. Na nũndũ nĩthĩtwe na opportunity ya ũserve silikalĩ wa kaunti ya Masaku, na ngasyoka nga interact na silikalĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Makueni. Thĩna witũ vaa Ũkamba majorly nĩ kĩw'ũ. Na kwoou ta agree vaaya, na no syĩndũ isu no tũsyoka, tinasyoka tinoona, syĩndũ ii tina agree ya tũi negotiate as leaders, development, isyaĩle ũetwe ĩngĩ nthĩ. Nakyo kĩtumi wĩw'a Mheshimiwa Ruto ena forums isu, ũnwĩthwa aiseũvya ĩla kĩtwa economic charter na ene nthĩ. Tina agree kana ĩ, vaa Ũkamba thĩna ũla mũnene nĩ kĩw'ũ. Thĩna ũla ũngĩ twĩ naw'o nĩ wa thĩna wa malelũ. Thĩna ũla ũngĩ twĩ naw'o nĩ thĩna wa kwĩthĩa imwana sitũ ii wĩanĩ. Na one of the reasons, na nĩw'aa issue, topic ĩno ya imwana, Erastus, ĩteũ debatiwa in the right way. Na ĩla ya debatiwa in the right way, nũndũ andũ tũikũlanasya imwana ileta ũkwata wĩa ĩkĩ. The reason is simple. Andũ mate na employable skills katika dunia ya leo maikwataa wĩa. Either wĩna employable skills nũtonya kwĩyandĩka kana ũkai ũkaandĩkwa. Lakini endiwa syana sitũ sikĩta ũsoma ikavika form 4, na syamina ũvika form 4, yuma iyambĩĩa ũmantha wĩa, vai wĩa ũtonya ũkwatĩkana. Ti ĩvinda ya tene ĩla andũ maumaa ũkaandĩkwa ta kalani, kana ũkai kambunĩnĩ ĩkaũtrain ta technician. Yu kambuni ikwenda kũinvest in that. Kwoou kĩla ngwendaa kwasya nĩ kana nĩtũnanegotiatĩie maũndũ ma mayuthi makalika katika trainings nĩ kenda makwate employable skills ata. Na nzĩa ĩmwe ya kwĩka ũu nĩ kwaka more TVET institutions na youth polytechnics. Kwoou twa negotiate tasya, serikali ya Ruto nĩyaĩle ũpamba a lot of money into training ya youth. Na ĩsu ĩ pumping ĩkalika katika youth polytechnics na kwĩkĩa kwaka more TVETs, okay, nĩkenda imwana isitũ. Kwoou nye nĩendaa kwasya ĩ, yes, largely, i negotiations yaĩ about positions, syaĩ about nĩ kyaũ kĩkũka vaa Ũkamba. Aya, kyaũ kĩyũka vaa Ũkamba nĩ na ĩkũlyo yĩ vano. Nalikana kavinda keona vu ĩtina ũla ũtwĩte mũnene wenyu wa athũkũmi, Bwana Mwengi Mũtusu, ũla ũyũkwĩte kĩvĩla kya ũyumbe vaya Kibwezi West. Ve ĩvinda waisye kana ĩvinda ĩsu maĩ Azimio, masya kana ona vai vata wa ithyĩ Akamba kũtindaa twĩkũngũlana. Azimio kwĩ Akamba, Kenya Kwanza kwĩ Akamba, ithyĩ Akamba tũkũngũlanaa nĩkĩ? Nũndũ at the end of the day, one of the coalitions makasinda silikalĩ, na Mũkamba aketha silikalĩnĩ, either kwa nzĩa ya Azimio kana kwa nzĩa ĩno ĩngĩ ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Ben, Akamba twĩkũlany'a kĩĩ na ithyonthe, kĩla vandũ ve mũndũ. Na ve mũtongoi ũngĩ aisye nĩkwatĩ no Mũtuse. Aisye no ũseo kũtea ngalĩko syonthe. Wesa ĩthĩa ngalĩko ĩtũtete na ngalĩko ĩtũtete. Akamba twakũngũlana, mara Azimio, mara Kenya Kwanza. Mheshimiwa Ben, what is the problem? Etha ve andũ matendaa kwĩtha nza wa silikalĩ, nĩ Ekũyũ. Na they are the biggest owners of capital vaa Kenya. Sio tũũneena, me Azimio, matongoew'e nĩ President Uhuru Kenyatta, na me a Kenya Kwanza, kĩlungu, ala maingĩ mateete kĩana kelĩ. Ithyĩ twatea kelĩ, yu wĩw'a ngewa syambĩa, no syĩndũ syasoviwe o vaa nũndũ Mũkamba labda ũla wa vaa ĩtinanĩ anaĩ na kũbrainwashiwa mũno. Aitw'ĩkĩka yu nĩtũũta mbaĩ. Kwoou nĩkwĩtĩkĩla na Mũtuse kana yu ithyĩ tũteete kelĩ, na in fact, tondũ ĩ bet ĩno ĩw'a yĩtwa ma sure bet. Sure bet. Whichever way, Mũkamba aketha silikalĩ. Tondũ yu tũteete, tũiteete na Wajakoyo, tũteete na One Kenya, I mean rather Kenya Kwanza na Azimio. Na chances sya coalitions isu syĩlĩ kũseũvya silikalĩ nĩ sianene, lakini nĩngĩ in terms of probability, no kwĩtha yu kwana na ũndũ syĩndũ syĩ background. Kenya Kwanza nĩ kũtũnga silikalĩ ĩla yũkĩte matukũ 9 mwei wa 8. Kwoou no practice nzeo na ti kwana, ti kwana. Keka masavu ĩmeekiwe na ala twanengete mwanya wa kũtwĩkĩa masavu vaũlo, makoka nesa na makwata answer, na maatũtavya kwambĩa twĩ tene, twĩtha twĩ vandũ vamwe na kwoou ndĩkwatya kũina mbee, tũkekaa ũu Ekũyũ mekĩte. Na nũndũ ũw'o mekĩte na no makyene, na itũ twenda kwĩkala o tũkyene, nĩ kenda wĩsyĩthĩa ta Akamba, tũinasya. Kwoou twĩ vaseo. Aya, sawa, nĩwasũngĩa. Mheshimiwa Mwangangi, wĩsũngĩe lovu, nĩkĩ Akamba twĩkũngũlanĩlya kĩnekethe ithyonthe nĩtũteete nesa? Kona mboĩtĩkĩlana kana nĩtũteete nesa. Ndwaĩlĩte mbwe wĩsyũa vala ũĩ. Kũu kĩla mũndũ ende ũkusya ngalĩko yake. Tikata to justify nĩkĩ andũ amwe makũkĩte makathi makanegotiate position, ũkew'a mũndũ ũmela asya, "Nye ninye minister." Angĩ akasya, "Nĩ chief minister," lakini on the other side, ti Akamba nĩ kwĩyĩtwe twĩ Azimio. Na nĩngũnenga example na mbaĩ nini yĩtawa ya Ameru va. Yes. Ameru nĩ mbaĩ nini, almost kula syoo nĩ ta nusu ya ila sya Ũkamba. Lakini syonthe mombanaa au makasya, "Twĩ vana." Na maikũna vu tũ amani. Na ĩtwonete matunda ma mbaĩ isu nũndũ ĩla mũkwatene, ĩla mũkwatene, mũũneena wasya ũmwe, even ona ta mũsyĩ ona kana ta mbaĩ, ĩla mũsyĩ mwĩ mũũneena kĩndũ kĩmwe, mũũvoya vamwe, mũkaya vamwe, mũkatinda ĩmwe, mũkaumya ideas imwe ũndũ mũkũendeea ta mũsyĩ, wĩthĩaa mũsyĩ ũsu ũendee nesa. Ta mbaĩ kũnyaĩĩkana, kũu kwa twasye in the name of twĩtea vaa na tũitea vaa, nĩona ũsu ũte maana. Kĩla kĩseo nĩ tĩkwatane, na kula sitũ tĩiamũa tĩkũna vana na tĩikũna vu, na yu ĩtwĩamũĩte nĩ Azimio One Kenya Coalition. Kwĩvo tĩkũna. Kana wĩsa ĩthĩa matunda nĩ matunda mevo, na eka ngũtavye. Ona Mũkamba akatea, eka, as an example, ate ona Kenya Kwanza. Na tĩikũna twa man, ithyonthe tĩkũne vu. Na vaiĩ mũthi ũndũ tũ expectea. Still, as long as nĩtĩkwatene, tĩsĩwe tĩ ndaĩanĩ, tĩ kĩndũnĩ kĩmwe, tiĩsa inginoewa katika serikali ĩla nĩũfomawa. Nũndũ ũmũnthĩ, Ĩla mwai mũkwatene, mũtanyaĩĩkanĩte, nĩ laisi mũno kũneena, mũkaneenany'a na serikali ĩla yĩvo, ũkethĩa ona mwĩ opposition nĩmweethukĩĩw'e na maendeeo, nĩmwa lobby like anybody else. Lakini kũu kĩsio nĩ kũkwatana, ti kũno kwĩw'a tĩaanĩke. Yeah, okay. Kũtea tĩasya tĩtĩe ngalĩ na ngalĩ tĩmini mbaĩ ya Mũkamba yĩanĩka, ndiw'e nĩtyu nũseo tĩ kĩndũ na kĩmwe. Twĩneena for the fact, kwa oyu, 64 days of the election, mbaĩ ya Mũkamba yĩendete 11, yĩna, vena Kenya Kwanza na vena Azimio. Kĩu tũkwĩtĩkĩlana. Kwa oyu ũndũ vaili, kula ĩsu ya Mũkamba, ve kĩndũ kĩwetwe mbeenĩ kana kula ya Mũkamba nĩyaanĩkĩte. Na twĩneena o kĩla kyaw'o nĩ kana nũkwĩw'a ona comments, ona simũ, ama kwasya twĩ Azimio, angĩ mayasya me Kenya Kwanza. Kũu nĩ kwonany'a kana Mũkamba ndekwona kula yake yonthe vandũ vamwe, ngelekany'o ĩsu anengane ya kũya Meru. Mheshimiwa Maliti. Kĩu nĩ kyaw'o kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaanĩkĩte kũndũ kwĩlĩ. Na kĩtumi kĩmwe kĩnatumie yaanĩkanga mũnango nĩ kwĩthĩwa ũla twĩtaa kĩnara wa Kamba, ona kau tũi vandũ twathi tũkasakũana, ngenda tũmũtw'ĩkĩthye kĩnara. Nũnadilidalĩie, weethĩa ĩvinda nĩyasonga, andũ nĩmeteele monw'e mwelekeo wa kĩsiasa, na andũ aingĩ, nũndũ nakwĩa andũ aingĩ methĩawa me impatient, maitonya kweteela ĩvinda yĩasa mũno. Manakĩla their own volition, manalika Kenya Kwanza. Na pia nĩmanaweĩa, wasisya o kĩndũ kyawetwa ĩ Ben va, the two candidates, Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto, me on a almost a balance. Na me almost on a balance, andũ nĩmendaa kũthi vala meona ve mũndũ ũtonya kwĩka ata, kũsinda. Kwoou ve andũ clearly mamekĩie decision kana Ruto nĩwe ũtonya ũsinda akatw'ĩka president wa Kenya, na mathi vau. Kwoou tũikũnaa kura nĩ kenda twonanie mũsimamo peke yake. Tũkũnaa kura nĩ kenda twose power, na power yosawa na kwa kwĩsĩla kwa mũndũ ũla ũnũũsinda. Kwoou kwĩ andũ manamekĩie decision meona Ruto nĩwe ũtonya ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, na makĩlanĩlya mathi vu, nũndũ mwathi vau ve candidate ũla ũnũũsinda, nĩvo mũkwata power. As opposed to kwĩthwa mwĩ in opposition. 2017, largely Ũkamba waĩ NASA. Na wakilasya wesĩla NASA yeye. NASA. Wesĩla vandũ NASA yeye. Wethĩa paa paĩ wave. Na many of the candidates ala maĩ katika Wiper, yes, kwĩsĩla kwa wave ĩsu, makwata ivĩla sya member of parliament, MCA. But what happened? Nũndũ coalition ĩsu yaĩ ya NASA, ndyaasinda, vasindie Jubilee. We stayed out of government. Ingawa tulikuwa tuna NASA, we stayed completely out of government for 5 years. Not 5 years, 10 years. Kuma 2013. Ĩvinda ya CORD, we stayed, NASA. Yeah. Na twaĩ Akamba ithyĩ taĩ ngalĩko ĩmwe. Twasya tĩ divided tĩ ngalĩko ĩmwe. Kuma na indeed, nũkwĩtĩkĩla kĩ kya kũtea ngalĩko ya ngalĩko ĩ. Nye kĩla nĩtĩkĩlĩte nĩ andũ kũsisya vala vavw'aa ta ve ũsinda maivu. Sisyai mbalasi ĩla nĩ ũsinda. Wĩsa ĩthĩa nĩ mwĩalainĩte na mbalasi ĩla nĩ ũsinda. Aya. Yasinda, vau nĩvo mũtonya ũkwata power. Otherwise, tĩaĩ katika NASA na tasindwa. Tasindwa ĩkyaũ twakwatie. Mheshimiwa Ben, nĩna ĩkũlyo, nĩ kenda na taĩ pamwe ta mbaĩ ithyonthe. Ĩĩ, nĩ kenda nĩsomasoma maũtũmani twendee na kũmina kũmina, nĩna makũlyo kauta. Nĩtwonete yu campaign nĩsyambĩĩe officially. Na wasisya, presidential candidate aingĩ nĩmethĩwe me cleared. Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila, na angĩ aingĩ ala makwĩte kĩvĩla kya president. Na wasisya mũno mũno mĩrengo ĩno ĩlĩ ya Azimio na Kenya Kwanza, mena aatĩĩi mũno, aingĩ mũno kavinda kala mathi rally. Twasye kwa ngelekany'o, ũmũnthĩ, Azimio yĩ ngalĩko sya Nakuru, wasya waatĩĩi, yĩna waatĩĩi. Wasya Kenya Kwanza, yĩ ngalĩko sya Kiambu, yĩna aatĩĩi. Na ĩndĩ asyaĩĩsya mayũka mayĩkũlya, mo aatĩĩi aa maka translate to kula, kana nũndũ ve kĩĩ kyũkaa kya hired crowd, kana mekĩte kwĩkata kũkomboa nĩ kenda moke mũkutanonĩ. Mheshimiwa Ben, watwasisya crowd nĩ kula? Crowd nĩ kura. Ĩngĩ kura ti numbers. Na numbers yumaa andũnĩ. Na siasa ti optics. Sisya wĩsya ethĩa yu kĩndũ kĩu ũndũ kyakũnwa. Siasa, kura syakũnwa syo kĩthi ngalĩko ĩ. Na nĩ kenda syĩndũ isu syonthe syĩthĩwe. Maũndũ asu monthe no ũweta no mekĩkaa, lakini yu nũsiasya ĩ rally yakũnwa va. Yu rally ya UDA ka Kenya Kwanza ĩkũnĩtwe vaya Kiambu. Syĩndũ isu weta tũyũ need kũsyĩka. Tũkenda kũkũna kĩndũ kĩ kwenda kumya andũ kĩla vandũ, ta ĩla twĩ na kyathĩ labda kĩ Kasarani, na kya Kenya Kwanza, lakini kĩenda kĩneenanĩsya maũndũ mekũhitaji andũ kuma na kũndũ, no mpaka tũkaete andũ. Ithyĩ nĩneenea Kenya Kwanza, nũndũ ndyĩsĩ ũvoo wa Azimio. Ũvoo wa kũkomboea andũ ngalĩ moke syathĩnĩ. Tyo nonete Mheshimiwa Ruto Ũkambanĩ, nĩneenea ĩla nĩendete. Na ngaona Mheshimiwa Ruto twĩ Tononoka, ngamwona Nakuru, Furaha Stadium. Rally sitũ, ndwĩsya kwona basi vau nza syũkĩte ikuĩte andũ. Tũikũnaa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Tũyĩkaa ũu. So, na ala mekaa, etha nĩ nakwĩa nũndũ siasa nĩ numbers, na numbers nĩ nosyo kura. Kwoou ndũ separate crowd ĩ na kura. Okay. Yeah. Nĩwanzũngĩa. Mheshimiwa Mwangangi. Kĩvu kwa crowd. Sometimes aje. Kwoou ũndũ ĩkũlyo nĩ crowd nĩ kula, kana andũ aingĩ mamaanĩasya kula. No yĩmbwe yĩthĩ, akembwa andũ ano maetiwe, ũmaetie. Lakini embwa nĩ aya na ala makĩtĩte kũĩvwa moke na makaĩvĩwa ngalĩ moke. Then vu veona makũlyo. Njo wona kũtonya imbwa na andũ aingĩ ũika. Na ningĩ ndikwĩa, less than 48 hours, kana mbee wa Wiper ĩte pronounce ĩte itself kũsyoka kũũngana na Azimio. Mheshimiwa Raila Odinga anaĩ mbee na 60%. Kũka kwa Kalonzo, I'm sure it will raise to almost 75, 76%. So, Is in which poll? Obviously, wĩsĩ ĩla Kenya ngũtavya, isu no vaka makembwa me agitated, lakini isu nĩ wĩsĩ, no wĩsĩ vala, no wĩsĩ kĩla kĩndũ, ona mũno mesi, ũu tũkĩnaneeneawa, vala kĩu tũkĩthĩtwe kĩineenwa. So, ithyĩ kwitũ, nĩneenea Azimio, One Kenya Coalition Party. Nĩ sure. Nũndũ vai mũndũ ona ũmwe naaĩw'a yu, ti kwĩ andũ tũtwae ũmbanonĩ. Ndyaaĩw'a. At all, at all. Mekaa kwĩyeta. Mekaa kwĩyeta. So, nĩ na every trust kana crowd yaitũ ya Azimio, One Kenya Coalition, ĩsu nĩ sure bet kwa kura. Mheshimiwa Maliti, ũneendaa kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, tũkĩtũkĩte. Kwa mĩtũkĩ nenda kwasya, ve ĩvinda ĩmwe crowds isu syĩthĩwa syĩ artificial. Artificial in the sense kana andũ nĩmokie, andũ no moke katika rally yaku aingĩ pyũ, lakini wĩsa ĩthĩa mayũkũ support. Sometimes andũ nĩmokaa nũndũ kũu Kamba maasya nĩmeũtunĩvw'a. Ũkethĩa ve kĩla mokĩte kwosa nĩ kenda menũke. Vena ka practice vu katika electorate. Ũkethĩa wĩ na andũ aingĩ, especially embwe wĩ na ka tendency ka ũmatunĩvw'a. Ũkew'aa wĩ na andũ aingĩ na wĩw'aa ithyĩ tũkĩte kũya. However, ũu wew'a Ben asya, kura nĩ numbers. Kĩla tĩsyaasya nĩ ngalĩkonĩ ĩla wĩ na support, embwe nĩ region fulani wĩ na support, voters ma ngalĩ ĩsu nĩ meana. Kwoou waĩle, tũkakũnwa elections, waĩle ũkwata kula siana ata. Kwa mfano, yu vaa Ũkamba, tina about 1.6 million votes. Vai nzĩa ĩla tũtonya ũmultiply 1.6 million votes ikatw'ĩka 3 million. Embwa tũregistrĩte. Nao embwa vaya Mount Kenya mena 5.8 million votes. Vai nzĩa ĩla ũtonya ireduce. Eka andũ maleete kumĩla makai makavote, ikoka ikatw'ĩka 1.6 million. Mena mbingangĩ. Kwoou kĩla ngwendaa kwasya, kĩĩ kya my brother Mwangangi, kya kwasya 60%, 70%, ĩsu nĩ kĩndũ wishful. Ti kĩndũ based on any scientific poll at all. Wasisya Ruto, na nĩenda ũneena nĩ very clear na Raila. Raila, yĩĩ ũnoosie Martha Karua, nũnatiĩtwe na gap nene mũno nĩ Mheshimiwa Ruto. Gap nene vyũ. Lakini apick Karua nũndũ wa kadi ĩno ya gender, wethĩa Karua nĩwamũkĩlya vanini. Expectation ya Azimio ĩnaĩ, mamina ũpick Karua athi vaa Central Province, achange andũ ma Central Province, nũndũ about 80% nĩmaemeeie Kenya Kwanza. Na nasisya, that strategy ĩthũkũma kiasi kĩnini. Ũkethĩa ũndũ expectations inailye, tiw'o bado silye, nũndũ Mount Kenya ĩvw'a ta maĩ mamekie their decision. Na nĩasya wĩsĩ andũ ma Mount Kenya mameka decision, methwa mameka decision. Kwoou, in terms of percentage ĩla yawetwa nĩ Mheshimiwa Mwangangi, ĩĩ, nĩendaa kwasya, yes, it is not 70% for Azimio and it is not 60% at all. As in between 60 and 70, nye nasisya the difference ya Azimio na Kenya Kwanza could be even 5 points. 5 points. Kenya Kwanza yĩ mbee. Nĩnĩkũlya kwa Mheshimiwa Mwangangi, nĩnambothi kwa Mheshimiwa Ben. Mheshimiwa Mwangangi, wasya 2013 na 2017, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo nĩmethĩĩtwe mongamĩte yĩmwe. Na wasisya 2017, kwa ngelekany'o, kũũ Lower Eastern, twasita Ũkambanĩ, kula mbingĩ syendie kwa NASA. Twathi ngalĩko ya Western, mena akina Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, kula mbingĩ syaendie ngalĩko ĩsu ya NASA. Twathi Nyanza, ĩsu ti ũneenea, ĩsu nĩ ĩla perceived stronghold yake. Na twasya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa mũnini wake Deputy President William Ruto, masindie mũno mũno kula ila makũniwe mbingĩ, na vala maumisye ũsindi nĩ malembete alĩ Rift Valley na Central. Central. Ku makũniwe kula mbingĩ, kũngĩ kusuisya na kĩu no tweleanwe nesa. Twasya NASA, Mombasa yaĩ na andũ aingĩ mũno. Nĩ drive my point to Azimio One Kenya Coalition Party. Oyu Raila ena Kalonzo, wasya Mudavadi na Wetangula nĩmaendie Kenya Kwanza. Twasisya coast, Mheshimiwa Ruto, 2017 mayalikĩte mũno na mena Jubilee. Ĩndĩ oyu nũlikangĩte vo mũno netha nĩ percentage yana. Ũkambanĩ, mayena kula mbingĩ oyu, nĩmalikangĩte. Nĩvo kyo kĩtumi na andũ ta akina Ben Mwasya vano, na ala angĩ onthe, Mheshimiwa Muthama, ala angĩ onthe mewakũnĩa kambeni Azimio, Kenya Kwanza. Ĩkũlyo yakwa nĩ strategy ĩva Azimio yĩkũtũmĩa ĩvindanĩ yĩĩ kũsinda ũsakũani? Nũndũ wasisya mĩfano ĩsu nonenga Western, ti ũndũ vailye, Eastern, ti ũndũ vailye. Na wasisya bado Mheshimiwa Ruto, Rift Valley, eo nayo, Central, eo na percentage onenange vo, twasisya maũndũ ũndũ mailye kũvikĩa ũmũnthĩ. Strategy nasũngĩa syĩndũ ilĩ. African politics is about tribes and communities. Yani, siasa sya Africa. Africa. Nĩ sya mbaĩ. Nĩ sya mbaĩ na regions by extension. Woka Kenya specifically, arithmetic ĩla ĩ Azimio One Kenya Alliance, syĩndũ isu yu isu watala, syonekana ũu nĩ kwĩmbwa twĩ na mũndũ kuma after the 2013 elections. Ambĩĩe ũthiũũka nthĩ ĩno. Ambĩĩe ũthiũũka. Na even after re-election ya Jubilee government, aendeea we kũkũna siasa all through. Yu percentage ĩno nĩ ũwetwa nĩ my deputy governor here in Machakos. Nĩ ya kwĩmbwa vaa ve mũndũ wakũkie weka, akũkĩte aendete weka na mũsemba weka, aoneka to we wĩ maa. Nũndũ ndwĩ na mũndũ mũũkompete. Yu ithyĩ tũnambĩĩie the other day. Na embwa, ngavu ĩsu naweta, embwa nĩ ma dispute, yu ndithi na fingers ila bwana DG waweta. Embwa, ũw'o waw'o nĩmeasya me mbee slightly kana tĩkembwe tĩmatiĩte ona vanini. Be sure as we progress, you will see kĩndũ ũtaona. Nũndũ we compete against mũndũ ũtwĩtaa kweti woka. Kya kelĩ. Na kĩno is very important. Andũ ma Kenya nĩmanoetw'e nĩ ũng'ei. Ala matũsyaĩĩsye ngwenda mamanye, nye na DG vaa tumĩte constituency ĩmwe. Na akauma kwakya atembeete amaũnda nĩ ũvika kwakwa. Atembeete ũu mbola nĩ ũtembea akavika kwakwa. Na nĩ ũkwĩa nũndũ wa ũng'ei. Na andũ nĩmesĩ kyu. Na mũndũ dispute. Nĩ kwasya program ĩthĩ ĩthĩ live, tambo walk. Just a view va sivitalĩ ĩva. Nũndũ wa ũng'ei, health sector ĩka collapse. Nũndũ wa ũng'ei, nĩweta yu ta Yatta vala numĩte. Polytechnics. Polytechnics mayũka ina function ya. Na yu makathi ũ regroup na andũ katika metho ma andũ aingĩ ma nthĩ ĩno yaitũ. Ũtonya kwasya ĩ, wĩna syĩndũ nyingĩ yu, na ndwĩ kĩndũ manufacture tĩsĩ kana wĩ genius. Nĩwĩsĩ ĩla wa innovate kĩndũ, kwa ngelekany'o, yu ta mũndũ ũla waseũvisye kĩndũ kĩĩ kana ũseũvĩtye ngilasi, ndĩsĩ nesa nĩsiũsewa itewe ndunianĩ akwata mbesa. Lakini in many African nations, nĩtĩkothaa ũtũmĩa power kana talika maovisinĩ, ũkethĩa tĩkĩta kwamas. Kwoou, yu wasisya syĩndũ ila major scandals sya mbwa sya happen nthĩ ĩno, andũ asu ĩta maregroupĩte, nĩ ta me vaa, nĩ ta me vaa Kenya ĩno, Kenya ĩno my governor ũsembia athi. Kenya Kwanza. Ĩĩ, ĩsu. Yu kũu, wasisya ĩla ũndũ ngũlĩtye nĩ strategy yĩva ĩla tiũtũmĩa. Syĩndũ ii no timbwa practically. Nĩwĩsĩ nĩtũtonya ĩmbwa tĩineenea katika forum ĩ, lakini kwa ground vitu nĩ tofauti. Nũndũ mwene nthĩ, nĩwĩsĩ nĩngũkengana kana ndiũkengana. No, no, kũu nĩ wasisya strategy ĩmwe timbwa tĩitũmĩa. Nĩ kũtavya andũ na kũmatavya ũw'o, tyo mwene va. Nĩwasũngĩa. Yes. Asante. Mheshimiwa Ndeti. Ndi agree na Mheshimiwa Mwangangi ĩũlũ ũndũ wa, nĩasya nĩwaete siasa katika statement ĩsu yake, na nomba lazima nĩmũsũngĩe. Asya nĩkyo kĩtumi nonenga mwanya. Nũndũ wa ũng'ei, nĩkyo kĩtumi kũte na ndawa sivitalĩ. Ndawa katika sivitalĩ. Na nĩ worried nũndũ Mheshimiwa Mwangangi nĩ running mate, na kwoou enda ũtw'ĩka deputy governor. Na currently niĩ sitting deputy governor wa Masaku. Of course, ndiosa kĩvĩla kyakwa. Nũndũ I'm not interested in that position, nĩenda ũtw'ĩka governor. Lakini nĩenda ũmũeducate o vanini nĩmwĩe drugs ineaa katika sivitalĩ sitũ nũndũ wa ũng'ei. Kĩtumi kĩla drugs inaaie. Kuma yĩla woonie KEMSA yeethwa na scandal. Na all the government agencies mathĩwe kũũa ndawa kuma kwa KEMSA. Nĩtweethĩiwe na problem ya supplies. Kwoou ti mbesa syĩthwaa itevo. It's not lack of money. Nĩ problem of supplies. The other problem nĩ kwĩthĩwa kana Masaku yaĩ ĩmwe katika pilot counties sya kũ-implement universal health coverage. Universal health coverage, nĩ kenda mheshimiwa aelewe, ĩmaanĩasya kana kĩla mũndũ nũtonya kũ-access ũiiti na ũiiti wa mana. Na kĩu nĩtũnatestĩie, teethĩa it is not practical at all. Na ĩla kyatw'ĩkie ti practical, nũndũ silikalĩ between 2019 budget year na 2020, nĩmatũnengete milioni 800 sya kũ-implement, national government, sya kũ-implement universal health care. Meethĩa ti practical. Mwaka ũla waatĩĩe wa 2020, 2021, ma withdraw ila mbesa matũnengaa sya universal health coverage. Kwoou nĩw'o thĩna ũnaĩ vo. Ũsu w'o thĩna ũla ĩvo, na eka nĩthwe nĩ clear. Nũndũ mheshimiwa allegation yake nĩ very serious. Ma withdraw ila mbesa. Kwoou kaũntĩ ya Masaku yatiwa na financing o ĩla yaĩ original ya own source revenue na equitable share, na yet tĩinesa kũtũngĩa ũla ũiiti waĩ wa kũĩva, waĩ vau mbeenĩ. Kwoou twambĩĩa kũ struggle kũnenga andũ services sya ũiiti sya mana, maendeea na kusũa katika sivitalĩ nũndũ ũiiti wa mana, nao resources ila tũũtũmĩa nĩ nini. Kwoou weethĩa kwĩna ũpungufu wa drugs. However, nũndũ nĩ transition, maybe Mheshimiwa Mwangangi ndesĩ, yu nĩtũendee na ũtransit kuma ũiiti ũsu tũpatine na ala metawa NHIF, wĩthĩe kĩla household yĩvo 6,000, na waĩva 6,000, members ma your family. Kana kwa kyaũ? Kwa mwaka. Kwa mwaka. Okay. Members ma your family, wĩthĩe nĩ kũ access ũiiti katika sivitalĩ sya public, ii sya level 5, level 4, bla, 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 kana sivitalĩ private. Nũndũ system ĩsu ya financing, ĩla yaĩ ya mbee twamĩta input based financing, lakini ĩno yĩthwa output based financing. Vala wooka sivitalĩ waiitwa, ndawa isu watũmĩa immediately, Sivitalĩ witũ nũũclaim mbesa isu kuma kwa NHIF, na iyũka mĩtũkĩ mũi replace drugs. Kwoou system ĩno tũtũmĩa. Ĩĩ. Nĩwasũngĩa allegation isu nesa. Nĩnasũngĩa. Ĩĩ, yani, nĩwaelesya. Mheshimiwa Mwangangi. Mheshimiwa Mwangangi. Erastus. Erastus. Mheshimiwa Mwangangi. Eka kwĩthĩwa siasa ii. Erastus. Na tinya nĩ ĩũlũ kana? Kidogo, kidogo tu. Kidogo tu Mwangangi. Ti allegation. Eka nongela o kaindo kamwe. Aya, syĩta allegation. On health. On health. Erastus, USAID Kenya. USAID East Africa nĩmokie katika kaunti ya Masaku specifically, ma train volunteer health workers 50 in each of the sub location. Na yaendeea kũĩva. Na ĩla meethiiwe USAID ndionenga andũ asu ya hand over to county government ya Masaku, ya reduce up to 20 of them. Ano angĩ maũngamya wĩa. Na ma ĩkomiti kũĩva. My friend here, Deputy Governor, ethĩĩtwe aikomana na andũ asu na kĩla mala amanengete more than 20 promises. Ayasya yu ĩwĩkĩie. Ĩ, nũmaĩva na andũ asu mekalĩte for almost months mataĩva. Nĩona discussion nĩ nene mũno. It's unfortunate. Mĩtũkĩ, respond mĩtũkĩ tũmine kĩu. Yes. TV-inĩ. Na ĩ naku vaa. Ndiĩsĩ yaĩ, ndielesya. I think last month. Yaĩ last month. Ndielesya kana paĩ na problem ya mbesa isu, na mheshimiwa, for clarity, mayĩtawa community workers. Metawa, yeah, wamanenge syĩtwa mateto, metawa community health volunteers. Wameta community workers, wameta community workers. Sorry, sorry for that. It is community health volunteers, ti workers. Yes. Andũ asu nĩ volunteers. Na yu kĩla kyeekĩkĩte katika budget yitũ, members of county assembly maiseũvya budget, mamĩkĩie ta salary ya community health volunteers katika printed books. Na nĩ nũseo nũndũ naĩ parliament wĩsũvũ wa budgeting, mamĩkĩie ta salary to pay community health volunteers. Ĩla ya processiwe katika computer, IFMIS system, ya question, nũũ mũndũ ũũ ũnũĩvwa a salary na nde personal number, na ĩ volunteer. While maĩle ĩkĩa mbesa isu ta allowances, nũndũ no wĩve mũndũ ũte mũthũkũmi, ũte na personal number, allowances. Kwoou, katika process ya ũreverse kĩu, weethĩa ĩ lasima nzaũvye a supplementary budget. Supplementary budget, wĩsĩ syĩndũ isu ũndũ itekea long, ũnatwĩe wĩ mũmbunge, ya take long, weethĩa andũ asu mayĩĩvĩka nũndũ vai mbesa imaĩva katika system, nũndũ ndĩ allow. Okay. Na tesa kũvĩtũkĩthya kĩu katika mbunge kyavĩta. Na immediately kyavĩta katika mbunge, Mheshimiwa Mwangangi, you are fully aware, fully aware kana andũ asu nĩmaĩviwe 31st of December, masyoka maĩvwa towards the end of January, masyoka maĩvwa towards the end of, I cannot remember the actual dates. Na no tuendee na ũmaĩva. Kwoou, nĩngũagree kana vu mbeenĩ. Yeah. Kwoou nĩngũagree kana vu mbeenĩ, eka summarize. Kwoou nĩngũagree kana vau mbeenĩ. Vaĩ na thĩna. Vaĩ na thĩna. Mayaĩvawa nũndũ mayaĩ maĩvĩka. Lakini yuyu nĩmaendee na kũĩvwa. Na twĩsĩ no siasa mũkeie ũtũmĩa. No, no, no. Mheshimiwa Mwangangi, Mheshimiwa Maleti, discussion ĩsu yambe ũngamĩla vau. Namũnenge mwanya nĩkenda wĩsĩthya nĩmwalesya vau. Mheshimiwa Ben, tuendee na kũmina. Ve ĩkũlyo nalikana, watasisya ndongoi sya Ũkamba nĩsyĩthĩĩtwe mũno siũkitana syo ene kwa ene. Na kĩla mũndũ nĩwonete kĩu kĩthĩtwe public domain, nĩtwonete maũvoo ala twĩkaa. Twose kwa ngelekany'o nthĩnĩ wa Azimio One Kenya Coalition Party, vala Mheshimiwa Mwangangi wĩ na ala angĩ. Watose Mheshimiwa Ngilu, kwa ĩvinda yĩasa, ona ĩla Kalonzo ũnookie akũthũka Azimio, ũnethĩwe ĩngĩ emwĩkĩsya ndeto. Na vu mbeenĩ nĩwamwĩkĩsya ndeto e mwamba na magavana, Kivutha Kibwana na Doctor Alfred Mutua. Mamwĩkĩsya ndeto syĩ mbyũ mũno, ona atalikĩte Azimio, esa kũlika. Mheshimiwa Maleti e ũmwe woo nthĩnĩ wa kambeni isu ila we Azimio, maimwĩkĩsya Kalonzo ndeto. Na yu oyu wasisya Mheshimiwa Ngilu, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kivutha, o ũla ũmĩtũkĩ ũnasya kana kuma SK mwalika nthĩnĩ wa Azimio, mo nĩmavathiwe mewa kĩmekale kĩvĩla kya ĩtina. Andũ aa methũkũma ata? Nĩmaĩsa ũthũkũma na mayonye mbaĩ ya Mũkamba, paa nĩvo twendete, na mwene, methĩtwe maikũnana, na yu nĩmakwonany'a me ĩmwe. What is happening, Mheshimiwa Ben? Ĩla ĩngĩ naĩ vaa naisye, keka interest sya andũ asu nĩ mbaĩ ya Mũkamba, maitha maũkita. Nũndũ ĩsu yĩthaa ĩ common interest. Na mwĩsya kũkita mwĩna common interest. Kwoou, nũndũ kĩla mũndũ akusĩtye atwaĩte o kwake, maema kũkita. Na oyu Kalonzo asya nũsyokie Azimio. Na naisye ndanasyoka, ndanaumĩte. Ndanaumĩte, nũndũ aumie ndĩnĩ ĩngĩ na maisye mekũi kũ apply aume. Maaĩsya kwĩka application isu kotinĩ. Na kwoou ndanaumĩte. Tweteelete ũu twone methũkũmanga ata. Ĩndĩ kĩla kĩ bottom line nĩ kana keka interest syoo nĩ community. Maĩsya kũkita. Kwoou wasya mo maina interest ya community. Nĩ kwa interest ya community syĩvo nĩ secondary. Nĩ secondary na primary interest nĩ personal interest. Keka primary interest nĩ community. Metha matonya kwĩkala nthĩ makamba kwasya, "Kĩndũ kya mbee, twambeka na kaũ, kenda mbaĩ ya Mũkamba." Na kaũ ũsu, now'o ũkwona meũnewa kĩla kyoneka. Nyie nasya kĩvĩla kya CS kana Chief CS, kĩla kĩnanenganiwe kwa Kalonzo, no kĩla kĩnoonekie. Okay. Na kwoou nũndũ maina common bargaining power, a collective bargaining power. Yes. Kĩla mũndũ akusĩtye atwaĩte ya kwake. Kibwana ena interest yake, Ngilu ena interest yake, His Excellency Kalonzo ena interest yake. Vatena convergence ya interest isu, makekala mayũkita. Na the only way vatonya kwĩtha na convergence ya interest isu nĩ mavĩtũkya community mbee. Twĩ vau, nĩtũnonie Mheshimiwa Johnson Muthama, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA. Na ĩtina wa Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa kaunti ya Masakũ, atonyela nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, Muthama nũneethĩiwe aineena, na ayasya wona ndongama kĩtaanĩ kĩmwe na Mheshimiwa Mutua. Nĩwaneenea asu ma Azimio, na wasya interest, nĩ mena interest syoo ti sya mbaĩ, na metha makwatanĩka mena interest sya mbaĩ. Nĩkĩ Mheshimiwa Mutua, Mheshimiwa Muthama ũkũneena ndeto ta isu, kethĩwa namo mena interest sya mbaĩ? Teething, no teething problems, kĩndũ kya mbee, na kya kelĩ no kyu naweta, that their personal interests, and especially vai Masakũ, no si outweigh interest ya community. Okay? Ona vo ti amo nĩmo unique. Na ĩngĩ, Mheshimiwa ũla Mutua nĩwe gavana ũla wĩkalĩle kĩvĩla. Mheshimiwa Johnston Muthama nũkwenda kĩvĩla kya gavana. No etha asisya, akethĩa kana interest syoo, interest syake katika kĩvĩla kĩĩ kya gavana. For as long as mũtumĩa ũngĩ wĩkalĩle kĩvĩla kya gavana no ũkwatie some sort of elevation vaya Kenya Kwanza. No si frustrate mĩvango ya mũtumĩa ũngĩ kũmantha kĩvĩla kĩ. So, bottom line nĩ kana vena conflict ya interest, kana vatena convergence ya interest. Na the only way matonya converge interest nĩ community yoka mbee. Okay. Maũndũ asu maema kwĩthwa. Asante. Mheshimiwa Mwangangi, ĩũlũ wa kĩu tũneenea kya mĩkũngũlano twĩ kambinĩ ĩmwe, nĩ vitu. Ĩkũlyo yĩu ndonya ĩsũngĩa in two ways, kana kũndũ kwĩlĩ. Kya mbee, mbaĩ ĩno, kuma takwata wĩyathi witũ wa mwaka wa 1963, nĩtĩkothaa ĩmbwa tũaanĩkĩte, ũkethĩa ve mũndũ ũmwe wĩ ngalĩ ĩno na ũngĩ wĩ ngalĩ ĩno, na onthe ũyĩthĩa ve ũmwe ũnũtetheew'a nĩ na andũ angĩ me nza wa ĩ Ũkamba kũkita mũndũ ũla ũvw'aa ta mũtongoi wa mbaĩ. Na kĩndũ kyu kĩendee mũno. Na interest isu, saa ingĩ nĩkothaa ĩmbwa yĩ, sometimes yĩ o personal. Kana sometimes ne interest ya andũ angĩ me nza, meũtũmĩa andũ angĩ vaa. Okay. Ũkethĩa nĩmeĩwa tũkite mũndũ ũũ nĩ kana tũmũ pressurize, tũmũnenge pressure, kind of kũmũlasimĩthya eke ũndũ tĩenda. Kana asukume mbaĩ ĩno amĩtwae vala ũnũenda. Kwoou, mũno mũno, ndiĩkwatya kana nĩ interest ũndũ, on this one, kana nũndũ Bwana Mbeni ũnũkwasya kana nĩ interest sya either Kalonzo kana kyaũ. Individuals. Lakini mũno mũno, mũno mũno, national politics. Ũkethĩa, ĩla ngwasya siasa sya nthĩ ĩno, nĩasya andũ amwe me katĩ vaa yũlũ, Ala meenda Kalonzo athi mũlengo mũno, ũkethĩa nĩmeenda ũtũmĩa bwana ũngĩ vaa, na atongoi angĩ o vaa Ũkamba. Okay. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩmooneka, Kalonzo ũka, akaema ĩka ũndũ tĩenda. Twĩna alternative, lakini no mese mainayo. Asante. Nenda tũmine nĩ kwatuka, twĩsa ũkoma vaa. Nenda mheshimiwa, wau. Nĩ issue ĩsu waweta ya andũ kwĩthwa me katika kambu ĩmwe na ĩmeũkũngũlana. For me, nĩona mĩkũngũlano ĩsu mwĩ katika mũlengo ũmwe nĩ unnecessary. Na wambĩie wenda kũinga ũkĩ, ũsĩ. Na ũithi ũivika vaa ũsĩnĩ. Akamba mayinga ũsĩ nĩmakwatanaa moko ĩkenda mainge. Otherwise wainga wĩ weka, nũkua ĩ kĩw'ũ. Na yu ambĩie ũkakilya ũyinga ũsĩ, na wavika o vaa ũsĩnĩ, wĩthĩe ũla mũndũ ũsuspecteaa kana nũkũoa, nake e vau ayenda kũinga ũsĩ. Nũndũ wa interest ya kũinga, nĩmũkwatanaa moko, mũkainga ĩmwe, nũndũ wĩsĩ ndakũoa mwĩ kĩw'ũnĩ, akũoa mwĩ vu kĩw'ũnĩ, mwĩ inyw'onthe, nũndũ nũkũũlekya ũthi, na mwĩ inyw'onthe. Siasanĩ yu. Ĩĩ, yu ĩ siasanĩ. Siasanĩ wĩasya. Lakini siasanĩ nĩasya, mwakĩlanĩlya, mwamina ũkĩlanĩlya ũsu, mwakĩla ngalĩ yenyu, nũlekasya mũndũ ũsu. Ũkai syaku, nake ongeisye. Kwoou nĩendaa ũkwĩa vaa, ve ona also marriages of convenience. As long as andũ mainaeka ĩla tabia ya kwenda kũmina mũndũ nĩ kenda we ũkĩle, wĩthĩe ndevo, na Mheshimiwa Mwangangi waweta issues isu sya national politics. As long as nũenda ũmina mũndũ nĩ kenda wĩthĩe nue kĩnara, twaema ũlekya tabia isu, there is the unity yitũ ĩkethwa yĩna vinya mũno. Kwoou nĩendaa asya, ona mbua, yes, ve amwe me katika Azimio. Na Azimio yũka ĩkwate ũtongoi. Ũtongoi. Kwa mfano, ũsu no mfano ndikwasya makakwata. Makalekanĩlya na vu mbee. Kĩla mũndũ, mtu ataenda kivyake. Ti asante nengi, na ndeke, nũndũ nũndũ wamina kũneena ĩ. Ndeke ngũnenge mwanya yu, kwa sekunde itavika 40, ndeto syaku sya mũthya, tũmine. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ ka mbee kũtũngĩa returning officer wa IEBC, ũla kwĩyo ũneethĩiwe anenga certificate ya nomination ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ. Na ndiasya andũ ma Masakũ, nĩngũmũkũlya mũnyuve ta ngavana wa Masakũ matukũ 9 ma mwei wa 8, nũndũ nĩnĩyumĩtye kũmũthũkũma. Nĩnĩthĩĩtwe ndithũkũma ta deputy governor, na ĩvindanĩ yĩla ngũthũkũma, neethĩwa na opportunity ya ũmanya mathĩna ma andũ ma Masakũ ĩ maũ, katika Masakũ yonthe, kuma north, south, east na west, kw'onthe nĩnĩsĩ mathĩna moo. Na kwoou natw'ĩka ngavana, ngeethĩwa ndonya kwoseleela mĩtũkĩ na kwambĩĩa kũtethya ene nthĩ, nĩ kenda nĩmatwae kĩwango kĩu kĩ ĩũlangũ kya kĩ-maendeeo. Okay. Asante. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Maleti. Mheshimiwa Mwangangi, twĩmina kwa mĩtũkĩ. Kana konose mwanya nĩtũngĩe Ngai mũvea, nĩtũngĩe IEBC na officials make ala me vaa katika county yaitũ ya Masakũ, Machakos Town. Nasye manekie nesa. Makĩlĩa, matũkĩlĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na twakũna, twathiũũka tembwa na show ĩnaĩ nzeo mũno. Vau kĩla ngwenda kwasya in short nĩ nũndũ Maleti e minister wa finance nĩwathũkĩie mbesa sya Masakũ syoyo syathela. Ma polytechnic mavinga, health sector ya collapse despite kwĩthwa maikwata mbesa kuma national government na NHIF. Na syĩndũ mbingĩ, ũkethĩa, it's like nĩ standstill, they are not working. Nĩngũmea machenji ũta na kũvĩndũa ũta, nĩmavoya vyũ na nĩmakũlya kwa ndaĩa, matũkũnĩe kula ũsakũani ũũ ũkĩte. Nĩ kana o syĩndũ imwe, o syĩndũ imwe. By the way, county ya Masakũ yĩna the most qualified and most committed, okay, civil service ĩla ĩnĩthũkũmaa katika county. Ũkethĩa andũ asu makakwata ũtongoi mũseo. Mũndũ, kĩndũ kĩĩ kyonthe ũtongoi ũboilea down to to leadership. Ũtongoi mũseo ũkethĩa andũ nĩmeũkwata direction, nĩmeũkũlw'a opinions yoo, nĩmeinvolviwa katika decision making. Ũkethĩa ona ũng'ei ũũ mwingĩ wĩsa ĩthĩa mũndũ aĩlĩte mbĩa minister aithũkũma. Esa ũthi ĩthĩwa ena milioni 600 ũta explain nĩ syake. Nĩyo twĩna a finance minister ona ũtamanya kana athũkũmi naĩve kana ti vaĩke. I think andũ ma Masakũ masisye meko nesa na kwĩka nesa nĩ ũvĩndũania mone tofauti na real transformation ya kaunti ya Masakũ. Nĩ mũvea. Ben. Asante. Tũimina nakwa nasye matukũ 29 mwai ũũ ũthelie, nĩtũnalikiwe kĩwanzanĩ na ĩvinda ya campaign yambĩĩa rasmi. Na nĩweethukĩĩsya kana Ũkambanĩ mĩrengo nĩ ĩlĩ, andũ nĩmaanĩte, ve andũ me Azimio na ve ala me UDA. Kwoou siasa sya Ũkambanĩ syĩtha syĩ mbyũ vanini, temperature tũtaasoea. Kyakwa nĩ ũkũlya anasiasa wenzangu, tũkũne siasa syĩ na mũuo na kũnengana ndaĩa, na nĩ kenda tũikasye andũ maitũ. Na andũ aitũ tũimakũlya methe na uvumilivu na kũnenga kĩla mũndũ nafasi ooka kũmetya kura maa methukĩĩsya. Na ĩndĩ andũ ma Kitui West, nĩmatavya kana nakwa nũndũ nĩnanengiwe clearance, nũkĩte paaya ground, ngekalaa namo vau, nĩ kenda tũneenany'e ũndũ tũũsenzya ũtongoi wa Kitui West. Tũkaete malelũ, tũete kĩw'ũ mĩsyĩnĩ, twĩkĩe stima na tũũkĩlye kĩsomo, na tũ improve maũndũ ma bursary nĩ kenda syana sitũ sisome. Kwoou nĩtye mũuo ĩvinda yĩĩ ya matukũ aa 65 matialye. Namo atumĩa matavye kana I wish you all the best. Na nũndũ nĩsĩ mwĩtha mũisindanĩa kĩtũmbĩ kĩmwe. May the best, Atũndivainĩe kĩtũmbĩ. Kĩta ũkũ ya kwitũ, may the best candidate win. Na ũla ũkasinda nĩwe ũkatw'ĩka mũtongoi wa andũ ma Masakũ. Na ithyĩ kwitũ, ithyĩ andũ ma UDA, twĩona ngavana witũ vaa, ũkĩlĩwe yo, etawa Mũthama. Ĩngĩ tũikũlya andũ ma Masakũ masisye kĩamba, mũndũ wĩthaa na mũsimamo, mamũnenge kura nĩ kenda maũndũ asu mũtumĩa ũkũteta ndũkesyomewe nũndũ ũsu wĩ mũndũ wĩyũngamĩtye, nĩ mũndũ wĩtoetye, nũkũthi kũsũvĩa malĩ ya mũkamba wa Masakũ vate ũng'ei na maũndũ asu meũtetia. Asante. Andũ ma Masakũ. Asante sana. Twamina ta tũkwambĩa. Mheshimiwa Mwangangi, vai mwana ũngĩ. Kĩla ngũũtavya nĩ kana all the best masembanĩ menyu ma kwĩtya ũgavana mwĩ na Mheshimiwa Wavinya Ndeti, Wiper, Azimio wa Masakũ. Nĩ Wiper ticket na Azimio One Kenya Coalition Party. Mheshimiwa Maleti, all the best kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana, Maendeleo Chap Chap, Kenya Kwanza, all the best. Mheshimiwa, my brother Ben Mwasya, kuma Kitui West na chama cha UDA na Kenya Kwanza. It was nice discussion, na nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Kenya kwisha. Mũno mũthĩnja, ũũ nĩw'o navika mũthya wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtwe Erastus Kathuku wa Nzomo, na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya kwondũ wa ũtambany'a na kwa kumĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya. Mũvea wĩ mwanya kwa ala angĩ mavikie na kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, Winnie Kanini, Joseph Kitheka, Elizabeth Kanyiva na Sam Maunda, twetha twatetheanĩsya kũkwaĩlĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa, ĩkala mĩtambonĩ.